א גוט מארגן טייערע חשוב'ע הייליגע בחורים. ס'איז א מורא'דיגע זאך, ס'איז א פולע שול, די גאנצע עולם איז דא פארטאגס, ס'איז עכט twenty twenty five, איך ממש איך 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 שעץ ענק, איך בין appreciating ענק, און נישט נאר איך, נאר די טויזענטער מענטשן וואס הערן דאס צו, ענק, דארף זאגן א שכוח פאר די אלע בחורים, ווייל ווען איך זיץ אין א ליידיגע און איך רעד סתם צו די וואנט, וואלט איך געווען מער אזוי, ווייל יעצט מוז איך פיל איך האב א אחריות, ווייל איך האב די בחורים זיצן און שטיין אויף פארטאגס אין א גרינעם דינסטאג, וואס איז היינט מאנטאג? גרינעם מאנטאג, ס'איז א גרויסע זכות, און די זכות גייט טאקע פאר די אלע וואס גייען sponsor ן די שיעור, און שכוח א sponsor פאר די בעל השישי, דער וואס האט גע sponsor ט זעקס שיעורים אויפאמאל, מען האלט שוין יעצט ביי וויפילטע שיעור? דריטע? פערדע? די אייבערשטער העלפן אז אלע גוטע זאכן פאר אים זאכן מענטשן האבן מיך ארויסגע reach ט צו מיך טאקע איך וועל דיך געבן די numbers זאלסטו reach ן צו זיי זיי ווילן sponsor ן דאס און איך האב באקומען א phone call איינער זאגט מיך ער האט שוין א לאנגע צייט געוואלט לערנען מיט זיין זון אבער ווייסט דאך ער זיין זון איז א אנדערע generation קום לערן מיט טאטי יא באלד מארגן ניין איין טאג איז ער הערט אז איך האב א שיעור אויפן וועג הערט ער צו איך האב שיעור. און ער זעט זיין זון האט הנאה און האלט מיט, מען קומט אן צו די צו די פלאץ ווי זיי האבן געדארפט גיין, און זיין זון זאגט ווארט ווארט נאך, איך וויל נאך הערן די end, איך וויל נאך הערן די end, וואס? נישט נאר ער דארף אים נישט מוטשענען, נאר ער בעט אים קום לערנען ווייטער, so האט ער געזאגט נו טאקע ווי קען זיין זון צוקומען צו די אלע כלים, זאגט ער אפשר קענסטו רעדן צו זינק, זינק? וואס איז דאס? וואס איז דאס זינק די אלע כלים? איך ווייס זינק איז. so זינק יא זאג איך אים okay reach out to them זאג זיי וואס דא גייט פאר. ס'האט נישט גענומען קיין האלבע נאכט היינט צופרי שטיי איך אויף ער שרייבט מיך great news זינק האט אלעס ארויפגעלייגט אלע שיעורים so ס'איז דא available אויף זינק. ס'איז וויכטיג צו וויסן דאס. ס'הייסט בחורים'לעך קינדער וואס האבן זינק, זינק איז א app right? ס'איז א MP3 אזוי ווי? so מ'קען דאס צוהערן. און אנדערע וואס ווילן עס האבן אויף נאך כלים. בקיצור ס'ווערט נתרבה ספסלי הישיבה. ס'דא נאך בענק, ס'שוין דא אלע ages יעצט אין די ישיבה. און במילא ס'איז א ריזיגע זכות. און ס'איז א זכות פאר די אלע וואס זיי וואס זיי לערנען מיט, און ס'איז א זכות פאר די אלע וואס העלפן ארויס, און ס'איז א זכות פאר אלע וואס געבן מיך א קאמפלימענט דא און דארט, און ס'געבט מיך א שטארקע חיזוק, און איך appreciate עס זייער שטארק. איינער איז צוגעקומען צו מיך שבת זאגן, איך ווייס די הערשט פון יעדן איינעם, זאג איך, so what, געב מיך עס נאכאמאל, איך האב גענוג צייט, לאמיך הערן. זאגט ער מיר, דיין שיעור, ס'געבט מיך א אזא מין energy פאר די טאג, זאג איך, זעסטו? דאס איז געווען א specific message, איך האב מורא'דיג הנאה פון דעם, ס'געבט דיך energy א גאנצן טאג. און ער טוט גוטע זאכן, so ס'געבט מיך א שטארקע חיזוק ווייטער אנצוגיין. כ'האב געזען אפילו עזרא באדאנסקי וואס ער האט א מוסדות פאר זיך, ער גייט ארום די וועלט, אונז רעד מיר אמאל אמאל אזוי וועגן געוויסע פלעצער ווי ער גייט, ווי איך בין געווען אמאל, אדער פארקערט, און האט אסאך ידיעות, און ער וואס איז busy מיט זיינע מוסדות, הערט אויס דעם חק שיעור, און ער זאגט אשריך וואס דו נוצט די כלים פאר די ריכטיגע זאך. טאקע שבת האב איך געהערט א מעשה האט מיך איינער פארציילט אז די, איך וויל נישט ארוינא misquote but כ'מיין ס'איז געווען קאשוי רב אדער איינער פון די פריערדיגע צדיקים זענען געווען זייער anti technology און די אלע זאכן, מ'איז געגאנגען אויף א פראטעסט אין וואשינגטאן און ס'איז געווען אלע televisions זענען געשטאנען דארטן, און איינער האט געזאגט דארטן וואס אונזער תכלית איז דא, אונז זעמער יראים לשם, און אונז היט מען די תורה און די גאנצע זאך, האט ער געזאגט מען דארף אויסנוצן די כלים אין די ריכטיגע אופן, דאס הייסט די כלים זענען כלים טמאים וואס זענען דא ממש אונטערצוברענגען די גאנצע וועלט, אז מען נוצט אויס די ריכטיגע אופן איז עס די גרעסטע תיקון. so די כלים, די כלים וואס איז געווענליך א טעלעפאן אזא מין זאך דארף מען שטיין ווייט אוועק, אבער אויב מען האט עס שוין זאל מען עס נוצן פאר דברים קדושים הייליגע זאכן אזוי ווי דעם, צו לערנען חק, צו לערנען נאך נאך לימודים וואס איז דא אסאך שוין היינט, אבער ס'איז א וויכטיגע זאך. וואס נאך האב איך געוואלט זאגן? שוין, אויב מ'וועט זיך דערמאנען אינמיטן, וועט מען עס דערמאנען. יעצט האלט מען מאנטאג פרשת תולדות. ויצא הראשון. מען האלט שוין יעצט אז רבקה איז געהאלפן געווארן, רבקה האט זיך אויסגעבעטן, און צוזאמען מיט יצחק האבן זיך אויסגעבעטן, so at this point זענען שוין געווען זיי 20 יאר חתונה געהאט, right? אביסל מער. און ווייל ער געווען, וויפיל יאר איז ער געווען נעכטן ווען ער געווארן א חתן? ער געווען 40, right? So, און יעצט איז ער גייט ער זיין 60, so ס'מאכט sense, 20 יאר זענען געווען. So, קודם האט מען געווארט ביז די 13 זאל זיין רוה, מ'זאל קענען חתונה האבן געהעריג. און נאכדעם האט מען געזען, ווארט נאך, האט מען געזען אז ס'איז נישטא קיין קינדער, האבן זיי געמיינט אז ס'איז א הכרה, מ'קען נישט האבן. האבן זיך גענומען בעטן, און זיי האבן ביידע, ער געבעטן, זי געבעטן, און דער אייבערשטער האט געהאלפן, און ס'איז געווען צווילינגס, מזל טוב. און ויצא הראשון, און דער ערשטער baby איז ארויסגעקומען אדמוני, א רויט, אדמוני, א רויטע, רויטע color, כולו כאדרת שער, ווי אלעס, די גאנצע גוף איז געווען, אזוי ווי רש"י זאגט, מלא שער כטלית של צמר, אזא וואל, אלעס איז געווען האריג, אזוי וואליג. פלוקירא בלע"ז, זאגט רש"י. איך האב שנעל געגוגלט וויאזוי זאגט מען furry אין French, פילו, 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 פילו קרא, קרא, ווייס נישט, מסתמא די קרא איז מסתמא עפעס אנדערע, א fur coat, איך ווייס נישט וואס, פילו. אז ס'איז געווען מער א האריגע, ס'איז דא אנדערע מענטש וואס זאגט אז ער איז געבוירן געווארן געהעריג מיט האר, מיט א בארד, מיט ציינער, nightmare. Hello. Okay. ויקרא שמו עשיו, מ'האט אים געגעבן א נאמען עשיו ווייל ער איז שוין, ער איז שוין געמאכט, ער איז שוין פערטיג. עשיו מיינט צו זאגן, ער איז שוין, ער איז שוין א געטוהנער, ער איז שוין, ער איז שוין אויסי, ער איז שוין פערטיג. דאס איז איין פשט. דא נאך אסאך פשטים פון דעם. אבער פשוט פשט אין חומש איז אז ער איז געווען רויטליך און האריג, כדרך סיי ויקרא שמו עשיו, מ'האט אים געגעבן א נאמען עשיו. אין פאקט קטמוי סימוק. סמק, טאקע אראביש זאגט מען אויך סמק. כולי כגלים דשער, אזוי ווי א קלייד פון האר, יקראו שמיה עשיו, מ'האט אים א נאמען געגעבן, ויקראו, מ'האט אים א נאמען געגעבן, יעדער איינער ווייסט, אלע חברה. ואחרי כן יצא אחיו, נאכדעם איז ארויסגעקומען זיין ברודער, וידו אוחזת בעקב עשיו, און זיין האנט האט זיך אנגעכאפט אין די פירשט פון עשיו, ויקרא שמו, מ'האט אים געגעבן א נאמען יעקב, ווייל ער האט אנגעכאפט דעם פירשט, נאמען פון יעקב. און רש"י זאגט ויקרא שמו, ווער האט אים אנגערופן אזוי? הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער אליינס האט אים אנגערופן יעקב. ויצחק, און יצחק איז דעמאלטס געווען בן ששים שנה בלדת אותם. ער איז געווען 60 יאר אלט ווען ער האט זיך געבוירן, דאס טייטש ער איז געווען נאך 20 יאר נאך די חתונה. ובתר כן נפק אחיו, וידי אכילו בעקבא דעשיו, יקרא שמו יעקב, ויצחק בר שיתין שנין, שנין כד ילדת יתהון. ויגדלו הנערים, און די קינדערלעך זענען אונטערגעוואקסן. ויהי עשיו, און עשיו געווען איש יודע ציד, א מענטש וואס קען פאנגען, אויך אויך א לשון פון ציד, פאפן, ער קען אזא געשליפן צינגל אזוי. איש שדה, א פעלדמאן, א פעלדס מענטש. ער פלעגט זיך דרייען אין פעלדער, ער האט געוואוסט וויאזוי צו hunt ן, האט זיך ארומגעדרייט און גע aim ט און גערעדט, היינט האב איך געכאפט דריי מאקושעס. און אזוי, ויעקב, meanwhile יעקב איז געווען איש תם, א גראדער מענטש, יושב אהלים, וואס איז געזיצן אין די tents, און ער געהאט דארטן, איז דא זאגן, יושב אהלים זאגט רש"י, אהלו של על שם ואהלו של עבר, ער געזיצן אין די אוהל, ער געזיצן אין די לערנעניש אין אוהל שם און אוהל עבר. אנדערע זאגן אז ער איז יושב אהלים מיינט צו זאגן ער איז געווען א camper, עס טייטש ער איז געזיצן און ער האט געפאשעט מיט די שעפעלעך און ער איז געזיצן אין זיין tent. So דא איז שוין אזא, וויאזוי ישעי' האט געזאגט, א foreshadowing, אז דא גייט מען זען וויאזוי ער גייט אנקומען צו לבן, ער קען פאשען פעלדער, ער איז ער איז אין די field. No pun intended. רבי אילעמטע, די קינדער האבן זיך אויפגעוואקסן. יא, רבי מיינט אויפגעוואקסן, גרויס. והוה עשיו גבר נכשירכן, כבר נפק לחקלא, ויעקב גבר שלים, משמש בית אולפנא. ויאהב יצחק את עשיו, און יצחק האט ליב געהאט אים עשיו. אדער דא נאך א פשט אז יצחק האט אויך ליב געהאט עשיו. אז רבקה האט נאר ליב געהאט יעקב, אבער יצחק האט אויך ליב געהאט עשיו. און די פשוט פשט אז יצחק האט ליב געהאט עשיו כי ציד בפיו, ווייל ער האט אים אזוי געפאנגען בפיו, איז דא פאר פשטים, אויך בפיו מיינט צו זאגן אז ער האט געוואוסט וויאזוי צו רעדן מיט זיין מויל, און אנדערע זאגן זאגט אז ער האט געוואוסט וויאזוי צו the window to your heart איז through through a man's heart איז through your mouth, צו עסן. אז דו ווילסט אז זאך מ'זאגן פאר די פרויען, די מאן איז אנגעצויגן, אנשטאט צוריק צו ענטפערן, ס'איז נישט about ער איז אנגעצויגן אויף דיך אדער just פיר אים. געבן צו עסן און זען ווי ער פלוצלינג בארואיגט זיך, אלעס איז מסודר, אלעס איז רואיג. ווער האט נישט, פארוואס האט מען נישט ארויסגעווארפן? עס? okay, פארוואס? okay, עס איז אלעס מסודר, אלעס בארואיגט. so עס איז זייער וויכטיג דאס. א גוט מארגן. דא, זעץ זיך אראפ דא, מאכן פלאץ. א נייע בחור? okay, נישט קיין תירוץ, זעץ זיך אראפ יעצט. okay, ויאהב יצחק את עשו כי צר אביו, ורבקה אוהבת את יעקב, רבקה האט ליב געהאט דעם יעקב. ורחם יצחק את עשו הרי מצדי הוה אוכל, ורבקה רחמת את יעקב. זאגט דער הייליגער נביא, מען האלט אינמיטן מלאכי, צו מיר נעכטן גערעדט ווען מלאכי איז געווען א נביא וואס איז געהייסן מלאכי, און ס'דא וואס זאגן אז דער מלאכי איז געווען עזרא הסופר, און ס'דא וואס זאגן אז דער מלאכי איז געווען none other than מרדכי הצדיק. so יעצט האבן מיר שוין אביסל יעצט אביסל א energy פון פון די פורים energy. מגישים על מזבחי. so ער האלט אינמיטן מוסר זאגן, קודם האט ער געזאגט ווי שטארק די אייבערשטער האט אונז ליב און אלעם, אבער זאלסטו וויסן פארוואס דער באדערט אזוי שטארק, ווען איינער care ט נישט פאר א צווייטן, he doesn't care, זאל ער טון וואס ער וויל, גייט מיך אן. ווען איינער האט ליב א צווייטן, באדערט אים זייער שטארק ווען יענער טוט עפעס wrong. right? פארוואס? like, כ'האב דיך אזוי ליב, פארוואס דארפסטו, פארוואס טוסטו עס אזוי wrong? so מגישים על מזבחי לחם מגואל, עס עס דערנענטערט צום המזבח קרבנות וואס זענען אומריינע אומריינע ברויט, ואמרתם במה געלנוך? עס זיי זאגן, וואס הייסט? מיט וואס האב איך וואס האב איך ענק פאר אומרייניגט? גואל, גואל נפש, געלנוך? באמרכם שלחן השם נבזה הוא. מיט דעם וואס האט יעצט געזאגט אז שלחן השם, דער טיש פונעם אייבערשטן איז מבוזה, וכי תגישון עור לזבוח, עס איז ברענגען דא א בלינדע קרבן צו שעכטן, איז דאס נישט קיין שלעכטע, עין רעה, דאס איז נישט קיין שלעכטע זאך, וכי תגישו פיסח וחולה, צו ברענגען הינקעדיגע און קראנקע קרבנות זענען בעלי מום, עין רעה, דאס איז נישט קיין שלעכטע זאך, הקריבוה נא לפחתך, אז עס ברענגט אזא קרבן צו ענק, אזא קרבן צו ענק רע הירצחו, מיינט עס אז וועט צו וועט ער דיר באוויליגן, או הישא פניך, צו וועט ער דיך נושא פנים זיין, אמר ה' צבקות אזוי זאגט דער הייליגער באשעפער, דער האר פון אלע הערשאפטן, ועתה און יעצט חלנו פני אל וחנני, איר כהנים וואס עטס זינדיגטס, יא, וויאזוי מיינט עטס עטס זאלטס בעטן פארן אייבערשטן און ער וועט באגנאדן כלל ישראל וועגן ענקער תפילה? מידכם היתה זאת, פון ענקער הענט איז דאך ארויסגעקומען דער שלעכטס, עטס זענט דאך responsible, עטס וואלט געדארפט זיין די וואס זאל זאגן ניין, מען קען נאר נעמען קרבנות וואס זענען אזוי ווי עס שטייט אין די תורה, עס שטייט צו מען מאכט עס אזוי ביליג, יא ברענג מיר צו א הונגערדיגער, ברענג אהער דא, פאר אפאר דאלער דא האסטו. so די גרעסטע pain איז ווען די leaders פון כלל ישראל זענען corrupt. ווען א איד גייט פאלט אדורך א זינדיגט איז איין זאך, אבער ווען א רב, ווען א ווען א ווען א חשוב'ע איד, ער איז corrupt און ער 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 נעמט אן, אז ליידער ליידער זעט מען אמאל אזעלכע זאכן, וויאזוי מען trust די רב, מען trust די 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 leader, אז ער גייט אונז פירן ווי עס דארף צו זיין, אבער ער האט אייגענע נגיעות און ער האט זיין געלט אין זין, מיט זיינע אייגענע זאכן, און מיט דעם קען ער אראפ ברענגען א צווייטן און וויי טון, דאס דער אייבערשטער האט נישט ליב דאס, דער אייבערשטער זאגט דאס פארעקל איך מיך פון דיך, מידכם היתה זאת פון ענקערע הענט איז דאך געווען שלעכטס, הישא מכם פנים אמר השם, וועט דער אייבערשטער נושא פנים זיין, אמר השם צבקות, מי גם בכם ויסגור דלתים, הלוואי זאל איך אויך געפונען צווישן אייך איינער וואס זאל פארמאכן די טיר פון בית המקדש, איך דארף נישט קיין בית המקדש, מאכט צו די בית המקדש און גייטס גייטס ענק פון דא, גייטס ענק ארויס פון דא, איך דארף ענק נישט האבן, דער אייבערשטער זאגט, די גאנצע זאך רייכן כח השם, דער אייבערשטער וויל קרבנות, דער אייבערשטער וויל די תפילות, אבער אבער אזעלכע מינע זאכן, מענטשן וואס קומען דא פאר זייער אייגענע נגיעות און זיי ווילן טשעפענען אנדערע מענטשן אדער וויי טון און טון קעגן די רצון השם, דאס איז א זאך וואס דער אייבערשטער האט נישט ליב, דער אייבערשטער זאגט מוחל טובות, איך דארף נישט ענקערע תפילות, איך דארף נישט ענקערע קרבנות, איך דארף נישט די גאנצע בית המקדש, שפארטס מיר צו די בית המקדש און גייטס מיר פון דא, גייטס מיר פון דא. ולא תאירו מזבחי חינם, זאלסט נישט אנצינדן קיין פייער אויף מיין מזבח אומזיסט, אין לי חפץ בכם, איך דארף נישט ענק, איך דארף ענק נישט האבן, אמר השם צבקות, איך דארף נישט קיין corruption, איך דארף נישט קיין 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 פאלשקייטן, און מנחה לא ארצה מידכם, איך דארף נישט קיין מנחה פון ענקער הענט. ס'איז זייער שארפע ווערטער דא, אבער ער זאגט אונז זייער אסאך זאכן פאר אונזער generations, און ס'איז זייער וויכטיג. ממש ממש, אמאל קען מען זען, איך זע עס, איך האנדל דאך מיט מענטשן וואס האבן צוטון מיט דעם, אז מענטשן וואס גייען דורך divorces און מען לאזט נישט זייערע קינדער ווערן געזען, און איך פרעג ווי, וואס, אה זייער רב האט געזאגט, פארוואס, ווייל מען האט מנדב געווען עפעס א מענטעלע אויף זיי, און יעצט, ער קען שוין נישט, seriously? איך דארף נישט דיין מענטעלע, איך דארף נישט דיין ספר תורה, איך דארף נישט גארנישט, אז דו קענסט אוועקנעמען א קינד פון א טאטן ווייל, ווייל די, אדער פארקערט. אוועקגעבן א קינד פאר א מאמע ווייל די טאטע געט דיך געלט, דאס איז נישט real, די real די real deal איז צו קענען זיין איינער מיט מיט guts צו טון די ריכטיגע זאך, to know that די ריכטיגע זאך קומט פאר דעם וואס צו יענעם געפעלן. so דער אייבערשטער זאגט דא דורך די נביא אז אזא זאך ווען דו קומסט דא טון זאכן פאר פאר דיין אייגענע טובה און נישט פאר א זאך פאר פארן אייבערשטנ'ס וועגן, איך דארף נישט דיין בית מדרש, איך דארף נישט דיין רוח קודש, איך דארף נישט קיין ספר תורה, מאך צו די טיר און גייטס פון דא, לא מנחה לא אצא מידכם. דער אייבערשטער זאגט עס זייער קלאר, do the right thing. שוין, זאגט די הייליגע משלי. שלמה המלך זאגט דא, מען זאל זיך נישט לאזן פארפירן און ווערן נאכגעשלעפט נאך די פרעמדע חכמות וואס טוען אוועקנייגן דעם מענטש פון די תורה וועג. דער מענטש זאל נישט זאגן, ווער זעט מיך דען? ווייל די אויגן פונעם אייבערשטן זעען און קוקן אויף זיינע אלע מעשים. די סוף פון די רשע און זיין אייגענע עבירות וועלן אים מקטרג זיין און אים שטראפן. עס קומט ארויף אויף יענע וועלט, at the end of the day, ווער גייט זיין דער גרעסטער שונא? דיינע אייגענע מעשים. ווער גייט דיך לייגן אין דער ערד? ס'איז אזא ווי בחינה אזוי ווי יעצט טראמפ איז זייער באזארגט וועגן די דזשעפרי עפשטיין זאכן, יא? ווען ער וואלט נישט געטון די אלע זאכן וואלט ער נישט געהאט גארנישט וואס צו זארגן. אדער anybody וואס אין אזא situation, איך זאג נישט אז ער האט געטון, איך זאג נישט איך ווייס נישט, but אזא situation, allegedly, יא, א מענטש ווען ער טוט wrong זאכן דארף מען טראכטן פארדעם ווען ער טוט wrong זאכן, צו די מעשים רעים וואס איך גיי טון דא גייט מיך איין טאג בייסן, ס'גייט מיך ווי מ'זאגט צוריק קומען אין מיין אין מיין front פון מיך און מיך לייגן אין דער ערד, אזוי זעט מען אלעמאל די מענטשן וואס זענען געווען גרויס זענען אראפגעטראסקעט געווארן נאכדעם, איז געווען וועגן עפעס וואס זיי האבן געטון, און ווען די עפעס וואלטן זיי געטראכט איין רגע פאר דעם, געזאגט ניין, וואלטן זיי זיך געקענט ארויסראטעווען. פרעזידענט ניקסאן האט געטון דעמאלטס, ער האט גערעדט, מען האט עס אונטערגעהערט, ער האט נישט געוואוסט דעמאלטס אז מען גייט אים אונטערהערן, אבער ווען ער וואלט דעמאלטס געזאגט ניין, לאמיך טון די ריכטיגע זאך, און נישט, וואלט ער געווען אויסגעלעבט זיינע יארן געהעריג פרעזידענט אלס פרעזידענט. און אזוי וכהנה וכהנה. זאגט ער, ולמה תשגה בני בני בזרה, פארוואס מיין זון זאלסט דיך פארנעמען מיט א פרעמדע, ותחבק חיק נכריה, און האלזן די שויס פון א פרעמדע? וואס וואס זוכסטו אויף פאשען אין פרעמדע פעלדער? כי נוכח עיני השם דרכי איש, ווייל קעגן די אויגן פונעם אייבערשטן זענען די אלע וועגן פון א מענטש, וכל מעגלותם מפלס, און אלע זיינע וועגן זענען געמאסטן, אלע עבירות, זיינע מצוות, זיינע זכותים, דער אייבערשטער מעסט עס אפ, עוונותיו ילכדונו את הרשע, את הרשע, זיינע זינד וועלן פאנגען דעם רשע, ובחבלי חטאתו יתמך, און מיט די שטריקן פון זיין זינד וועט ער זיך אנהאלטן ביים ווערן געהאנגען. מיט די שטריקן פון זיין זינד וועט ער זיך אנהאלטן ביים ווערן געהאנגען. די זינד אליינס איז מקטרג אויפן מענטש און ברענגט די שטראף. הוא ימות באין מוסר, ער וועט שטארבן ווייל ער האט נישט אנגענומען קיין מוסר רייד. און מענטש זאגט, דארף נישט קיין מוסר. okay, at the end איז suffering. ווען דו נעמסט דיין יאר אן די מוסר דעמאלטס, און דו וואטשסט וואס דו טוסט, וואלסטו נישט געדארפט אנקומען צו די פלאץ ווי דו ביסט יעצט. וברוב איוולתו ישגה, און וועגן די פיל stupidity, די נארישקייטן, וואס ער האט זיך מיט דעם פארנומען, suffer ט מען at the end of the day. רחמנא ליצלן. זאגט יעצט די הייליגע משנה, משנה מסכת שבת פרק ו', איז דא א הלכה אז מ'טאר נישט ארויסגיין שבת אין רשות הרבים, מ'טאר נישט ארויסגיין פון גאס מיט certain זאכן, certain זאכן טאר מען נישט, טראגן טאר מען זיכער נישט, but נאר דא certain זאכן וואס מ'טאר נישט ארויסגיין כאטש מ'טראגט עס נישט, ווייל איך האב מורא אז כ'וועל גיין נאכדעם עס אראפנעמען און עס טראגן. so א פרוי גייט זיך אנגעטון מיט certain jewelry, מיט certain זאכן, אמאליגע צייטן איז געווען די פרויען האבן געהאט אזעלכע גרויסע hats אויף דעם פרוכט, א גאנצע fruit platter אויף דעם, אדער בלומען, ארום געטראגן, מ'האט זיך געדארפט balance ן, און בכלל כלים, א פרוי האט א certain זאכן, צירונגען מיט אלעס, so ס'איז דא certain רעגולער צירונגען, און ס'איז דא זאכן וואס זענען אזוי so איז דא, די משנה רעכנט אויס דא, מיט וואס מ'מעג ארויסגיין, מיט וואס מ'זאל נישט ארויסגיין, און אויך certain זאכן וואס האט reasons פארוואס. במה האשה יוצאה מען מעג, וואס מעג א פרוי ארויסגיין אין שבת, במה אינה יוצאה, מיט וואס טאר זי נישט ארויסגיין. לא תצא אשה א פרוי זאל נישט ארויסגיין לא בחוט הצמר, נישט מיט קיין וואלענע פאדעם וואס מ'האט געלייגט אין די האר, לא בחוט הצמר, לא בחוט הפשתן, נישט קיין פלאקסענע פאדעם, לא ברצועות, און נישט קיין לעדערנע בענדלעך שבראשה, וואס זענען אלעס ארומגעבינדען אין די האר אויף איר קאפ, ולא תטבול בהם, זי טאר זיך נישט טובל'ען מיט זיי, עד שתרפץ, ביז זי מאכט זיי לוס, ס'זאל נישט זיין קיין חציצה. ולא בטוטפות איז נישט קיין, א טוטפות איז א א שטערן בלעך וואס זיי האבן געלייגט אויף דעם אזא, ווי נעמט טוטפות הייסט אויך אזוי א א בלעך אויפן שטערן, יא א זאך, ס'איז א שטערן בלעך, ס'איז געווען אזא צירונג אזוי ווי, מען פלעגט עס לייגן פון איין אויער ביזן צווייטן אויער אזוי. וואס? אין אינדיע? קען זיין, איך בין נאך קיינמאל נישט דארט געווען but מאכט sense. ולא בסנביטין, און נישט מיט די אויערינגלעך וואס הענגען אן אויף א שטערנבלעך. בזמן שאין תפורין, אויב זיי זענען נישט צוגענייט, ס'טייטש ס'איז געווען אזא טיכל, מ'האט עס צוגענייט צום טיכל, דעמאלטס האט זיך עס געהאלטן, אויב ס'איז געווען דא, האב איך מורא מ'זאל עס קענען אראפנעמען און מ'זאל עס קענען ווייזן oh my gosh you have to see my טאטעיפעס, קוק אן מיין צאנביטן, און מ'וועט עס אראפנעמען און מ'וועט זאגן I gotta see it, לאמיר see, מ'וועט walk ן, מ'וועט walk ן ד' אמות, און מ'וועט צוקומען צו דעם. ולא בכבול, כבול איז א band וואס מ'טראגט אונטער די שטערן בלעך, לרשות הרבים, טאר נישט ארויס לרשות הרבים, ולא בעיר של זהב, בעיר של זהב זעהן מיר אונז אין די גמרא אויך, וויאזוי רבי עקיבא האט געגעבן פאר זיין ווייב רחל א מתנה, א גאנצע אזא קרוין אויסגעקריצט ירושלים אויף דעם, so די פרויען פלעגן גיין מיט א קרוין וואס איז געווען אויסגעקריצט ירושלים אויף דעם, ס'איז געווען א beautiful מתנה צו געבן פאר די ווייב, וואס? די סאטמאר זענען נישט געגאנגען מיט דעם, דאס גייט נישט, נישט אלטשטאט, מען האט געגעבן רחוב יואל. ולא בעיר של זהב, ולא בקטלא, קטלא איז א קייטל, קטלא קייטל, אבער עס קומט נישט פון די לשון קטלא דא, זאגט די גמרא אז ס'הייסט קטלא ווייל קטלא איז אויך הרג'נען, יא, ס'איז די religion, די religion וואס הייסט די Catholics, יא, זיי רופן זיך קאטעלע ווייל זיי גלייבן א געהארגעטע, יא, ס'איז די קאטעלע, קאטוילאק, אבער קטלא מיינט א הרג'נען, פארוואס? ווייל מ'האט גענומען די קייטל און מ'האט עס געלייגט אזוי tight אויפן האלז, אין ענגליש הייסט עס א choker, פארוואס? ס'הרג'עט אזוי, נעבעך די מענער וואס האבן נישט געקענט אויסהאלטן זייערע ווייבער, האבן זיי געקויפט דא נעם דיך א diamond choker, ניין but I guess ס'איז א צירונג געווען וואס מ'האט געלייגט אזוי, so די קטלא, און קען עס טייטשן קייטל, ס'איז געווען אנדערע וואס האבן עס שטארק צוגעלייגט אזוי עס זאל אויסקוקן די פרוי זאל אויסקוקן פעטער, ווייל אמאל איז געווען עס א מורא'דיגע, מ'זעט דאך וויאזוי די צייטן לויפן אזוי און אזוי, אמאל איז געווען די opposite פון א diet, פרויען האבן געזוכט ווי נאר מ'קען, ווי קען מען עפעס א program וואס וואס מ'קען עסן מער, ווייל איינער וואס איז געווען אנגעגעסן האט געהייסן מער א באבאטישע, ס'טייטש איינער איז אויסגעמאגערט נעבעך א דארע, נעבעך קיין עסן נישט דא אין שטוב, so איינער וואס איז געווען, מ'האט אפילו זיך געפעלטשעוועט אז מ'זאל אויסקוקן אזוי ווייל ס'איז מער בכבוד'יג געווען, האט מען געטון שידוכים, איין מינוט, זייער אויסגעדייטשט, נע, אה, קיין עין הרע, יו, דאס איז א גוטע שידוך, פשי, דאס איז געווען א פעטע שידוך, wow, א געלונגענע שידוך, ווייל אזוי האט מען געזען, האט מען געזען די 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 current, מען האט נישט געדארפט קוקן אויף Google אויף Zillow וועלכע הויז זיי האבן, מען האט גלייך געוואוסט צו עס איז א רייכע שידוך צו נישט. so די קטלא איז געווען איינע פון די וועגן וויאזוי צו קענען מאכן אזוי אז מען זאל זיך choke ן אזוי. ולא בנזמים און נישט מיט קיין נאז רינגלעך. ולא בטבעת און נישט מיט א רינגל שאין עליה חותם וואס האט נישט אויף זיך א סטעמפל. ולא במחט שאין נקובה אדער א needle א נאדל וואס האט נישט קיין לאך אויבן צו נייען אזוי. ולא ואם מצאת אויב איז ער יא ארויפגעגאנגען אין חייבת חטאת, ס'איז נישט מחיוב קיין חטאת, ווייל דאס איז אלעס נאר אסור מן התורה, די חכמים, ס'איז נישט אסור מן התורה, נאר די חכמים האבן גוזר געווען אויף זיי. משנה בית, לא יצא האיש, א מאן, לאז נישט, ס'איז נישט נאר אלעס פאר פרויען, זאג נישט ס'איז אלעס male chauvinism, ניין, מענער טארן אויך נישט ארויסגיין, לא יצא האיש, א מענטש זאל נישט ארויסגיין בסנדל המסומר. איך מיין ווען די משנה וואלט געלעבט אין יענע צייטן וואלט ער נישט געלאזט ארויסגיין מיט קיין שטריימלעך אויך נישט, ווייל מ'גייט אראפ מיט שטריימלעך, מוז זען מיינע שפיצן כבש האטעם, די מ'וועט נאך walk ן מיט דעם ד' אמות. און plus אויך ווייל ס'איז שוין א מעשה היינט, ווייסט שוין מ'מעג שבת טראגן מיט א מעשה, ס'איז okay but איך מיש קיין איך מיש מיך נישט אריין. לא יצא האיש א מאן טאר נישט ארויסגיין בסנדל המסומר מיט א שיך וואס איז פול מיט נעגלעך, ס'איז דא אזא שיך פון האלץ וואס פון אונטן איז אריינגעלייגט פול מיט נעגלעך, און די סיבה דערפאר איז וועגן מעשה שהיה, ס'איז געווען אמאל גזירות וואס מ'האט נישט געלאזט אידן לערנען אדער טון מצוות אדער זאכן, פלעגן זיך אידן זיך צוזאמקומען אין א הייל באהאלטענערהייט, און אינדרויסן איז געווען איינער וואס האט גע watch ט צו אז מען זאל נישט, צו מען קען אריינקומען, אבער קיינער איז נישט ארויסגעגאנגען אן דעם רשות, ווייל ס'איז געווען, מען האט געציטערט אז זיי וועלן אנקומען העט מען זיי באשטראפן אדער וואס, so ס'איז געווען at one point איז איינער געווען אנגעקומען דארט און מען האט געמיינט אז ער walk ט ארויס, ס'איז געשען עפעס א chaos דארטן, און די עולם האט אנגעהויבן אריינצולויפן, און מ'איז געלאפן איינער פארן צווייטן, ס'איז געווארן א stampede, און מ'האט זיך אנגעשטרויטן איינער מיטן צווייטן מיט די needles, און they bled to death און אויסגעהארגט געווארן אסאך, so האט מען געזאגט גיי נישט ארויס מיט די מחט של מיט די געלעכערטע סנדל המסומר'ס, ולא ביחיד, מ'זאל נישט ארויסגיין שבת און יום טוב ווען אידן קומען זיך צוזאם אסאך, זאל מען עס נישט טון ווייל ס'איז dangerous, ולא ביחיד, און נישט ארויסגיין מיט איין שיך, א מענטש זאל נישט ארויסגיין מיט איין שיך אזוי ארויס, בזמן שאין ברגלו מכה, פארשטייט זיך די אנדערע פיס איז א בובו, מעג מען, קענסט נישט ארויפציען א שיך אויף זיין זיין געשוואלענעם פיס, but טאמער האסט נישט קיין בובו, סתם זיך ארום walk ן מיט איין פיס אזוי, דריי דיך נישט ארום אזוי, ולא בתפילין. און שבת זאל מען זיך נישט דרייען מיט תפילין, וואס הייסט? שבת טאר מען נישט האבן קיין תפילין, ס'איז דא איין שיטה וואס זאגט אז מ'מעג יא, שבת איז זמן תפילין, גראדע אין אומאן בין איך געווען, געדענק איך האב איך געזען רב סבג אין יום טוב האט ער געהאט איין תפיל, נישט ביידע, איין תפיל, איך ווייס נישט, איך האב נאך קיינמאל נישט מברר געווען וואס דאס איז, קען זיין עס איז נאך געבליבן פון דעם פון פאר שבת, I don't know, but זעט אויס ס'איז דא עפעס אזא מין זאך וואס, anyways, so שבת זאל מען נישט ארויסגיין מיט קיין תפילין, אויך די זעלבע סיבה, ווייל כ'האב מורא אז ער ביזן ארויס אריינגיין אין א בית כסא אדער וואס, ער וועט אראפנעמען די תפילין, און ער קען פארגעסן עס טראגן אין די הענט. ולא בקמיע, און ער זאגט אפילו לויט די דעה וואס האלט אז שבת לאו זמן תפילין, אויב איז ער ארויסגעגאנגען אנגעטון מיט די תפילין איז ער נאר עובר איסור דרבנן און נישט קיין חייב כחטאת. און ווען די תפילין איז אנגעטון אויף אים הייסט עס נישט הייסט עס נישט געטראגן, עס איז אנגעטון אויף אים. ולא בקמיע, מ'טאר נישט ארויסגיין מיט א קמיע בזמן שאינו מן המומחה. אויב ס'איז נישט פון א מומחה, אויב ס'איז פון א מומחה דעמאלטס ווערט עס א חלק פון אים, גייט ער ארום דעם. א קמיע איז א שטיקל לעדער וואס מ'לייגט ארויף, מ'שרייבט דארטן שמות אדער פסוקים אדער certain זאכן וואס איז א וואס העלפט פאר דעם מענטש. ולא בשריון, נישט מיט א פאנצער וואס מ'טוט זיך אן, ולא בקסדה, נישט מיט א אייזערנע היטל, ולא במגפיים, נישט מיט קיין אייזערנע הויזן וואס מ'טוט אן פרשת משפטים. בלעכענע הויזן, ס'זעט אויס ס'איז געווען אזא א פאנצער וואס מ'האט אנגעטון, ואם יצא, אויב מ'איז ארויסגעגאנגען אנגעטון מיט די אלע זאכן, אינו חייב חטאת, ס'איז נאר א די רבנן האבן גוזר געווען. משנה ג', לא תצא אשה, א פרוי זאל נישט ארויסגיין במחט הנקובה מיט א געלעכערטע נאדל, וואס מ'נוצט צום נייען, ולא בטבעת מיט א רינגל, און נישט מיט קיין רינגל שיש עליה חותם, וואס האט אויף זיך א סטעמפל, ולא בכוליאר, און נישט מיט קיין א קאפ רינג, ולא בחבלת, און נישט מיט קיין בשמים בינטל. ולא בצלוחית, נישט מיט קיין פלעשל של פלייטון פון אזא מין שמעקעדיגע oil, זיצט א perfume bottle, ואם יצאה, אויב איז ער ארויסגעגאנגען מיט איינע פון די זאכן, חייבת חטאת, איז ער מחויב צו ברענגען א קרבן חטאת דברי ר' מאיר, אזוי האלט ר' מאיר, ווייל ס'איז נישט, די אלע זאכן נישט קיין, ס'איז נישט קיין מלבוש, נישט קיין צירונג, טאר זי נישט טראגן מן התורה. וחכמים פוטרין, די חכמים פטר'ן פון ברענגען א קרבן חטאת, בחבלת, ביי די בינטל בשמים, בצלוחית, של פלייטון, און די שמעקעדיגע oil, זיי האלטן ס'הייסט יא א צירונג פון א פרוי, א מענטש גייט פפפ פפפ, ס'איז א חלק פון די פון איר סיסטעם, דאס איז you know, oh my gosh. משנה ד', לא יצא האיש, א מאן זאל נישט ארויסגיין ולא בסייף, נישט מיט קיין שווערד, ולא בקשת, נישט מיט קיין בויגן, ולא בסריס, נישט מיט קיין האנט פאנצער, יא דעם, ולא באלה, נישט מיט קיין קאמף שטעקן, baseball bat, וואס האט שטעכענעס ביי די עק. ולא ברומח, און נישט מיט א שפיז, ואם יצא, אויב איז ער ארויסגעגאנגען חייב חטאת, איז ער מחויב חטאת. רבי אליעזר אומר, תכשיטין הן לו, ס'איז אזוי ווי א צירונג. רבי אליעזר האט געהאלטן אז weapons איז א מענערישע צירונג, מ'גייט, דאס הייסט, א מאן גייט מיט א, דאס איז masculine זאכן. וחכמים אומרים, חכמים האבן געזאגט, ניין, אלו אלא גנאי, זיי זענען געווען anti guns, די חכמים האבן געזאגט אז ס'איז א גנאי, פארוואס, פארוואס זאגסטו ס'איז א גנאי? אפשר איז עס א גוטע זאך, א מען דרייט זיך ארום מיט א שווערד, ער protect זיין family, ס'איז א שבח. וואס איז דער גנאי? זאגט ער פארוואס איז עס א גנאי, ווייל מ'דארף קוקן אויף די future, וואס, ווי זעט מען עס א גנאי? שנאמר וואס עס שטייט, וכיתתו חרבותם לאתים, זיי וועלן זיך שטויסן זייערע שווערדן צו מאכן גראבע אייזנס פון דעם, וואס טייטש עס שטייט ווען משיח וועט קומען, וועט מען נעמען זייערע שווערדן און מ'וועט עס לאזן, מ'וועט עס repurpose ן און מאכן פון דעם מ'זאל קענען גראבן אקער אייזנס, וחניתותיהם און זייערע שפיזן, העט מען מאכן למזמרות צום מעסער צו שניידן די תבואה, פארוואס? ווייל ס'שטייט לא ישא גוי אל גוי חרב, לא ישא גוי אל גוי חרב, לא ילמדו עוד מלחמה, העי! לא ישא גוי, okay, לא ישא גוי אל גוי חרב, אז ווען משיח וועט קומען וועט מען נישט אויפהייבן איין פאלק דעם צווייטן א שווערד, ולא ילמדו עוד מלחמה, it will be no more war, it will be no more war, עס וועט שוין מער נישט זיין קיין מלחמה דעמאלטס. און במילא העט מען זיך ער וועט אלע זאכן נישט דארפן נוצן, זעט אויס פון דעם אז אויב וואלט עס געווען אזא שוואך אזעלכע גוטע זאכן, פארקערט וואלט מען דעמאלטס נאך געמערט און משיח קומט וועט דאך אלעס גוט, נאר זעט מען דעמאלטס אז אז אלעס איז גנאי, עס איז נישט עכט וואס מען דארף עס האבן, יעצט ווען אין גלות דארף מען עס אפשר האבן, ווייל עס איז נישט א זאך וואס מען זאל זיך proud זיין און ארומדרייען מיט, נאר מען דארף האפן אז משיח וועט אנקומען, העט מען נישט דארפן צוקומען די אלע זאכן, מען וועט זיך ארומדרייען play ען מיט. All love and peace. Okay. בירית. בירית איז א קני באנד. א גאלדענע באנד וואס מ'טוט אן אויף די פיס אז די זאקן זאלן נישט אראפפאלן. ס'איז אמאל נישט געווען די elastic זאקן. מ'האט ארויפגעשטעלט די זאקן. זאלן נישט אראפפאלן האט מען געהאט אזא דאס. טהורה איז טהור. ס'קען נישט טמא ווערן. מ'רעדט דא וועגן א כלי וועגן כלי מקבל טומאה זיין. ויוצאין בה בשבת אז מ'קען ארויסגיין אינמיטן שבת. כבלים, די קייט וואס מ'בינדט אן פון איין קני צום אנדערן. כבלים איז יא, קען יא טמא ווערן. ווייל די, ווייל די קייטלעך, זיי, זיי, זיי serve ן דירעקט דעם מענטש, אז מ'זאל נישט גיין קיין גרויסע טריט. מיר האלטן די טריט אז מ'זאל האלטן איידעלע טריט אזוי, דא טוט מען נישט walk ן קיין ריזיגע טריט, האט מען זיך צוזאמגעמאכט אזעלכע צוויי קייטלעך אזוי, אזוי walk ן טאק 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 טאק, און דאס קען יא, קען קען ווערן טמא, ואין יוצאין בהם בשבת, טאר מען נישט מיט זיי ארויסגיין אין שבת, מען האט יא מורא אז וועט אראפנעמען די קייטל וואס איז געווען געמאכט פון גאלד, צו ווייזן פאר די friends, קוק אן, כ'האב א Versace קייטל, you know? נא. משנה היי. יוצאה אישה, א פרוי מעג ארויסגיין שבת בחוטי שער מיט פעדעמער פון האר וואס זענען ארומגעבינדן אויף איר האר. ס'טייטש, מען מאכט אזא ponytail און מען מאכט ארום די rubber band איז אויך געמאכט פון האר. מעג מען ארויסגיין פון דעם, בין משלה, סיי עס איז איר אייגענע האר, בין משל חברתה, און סיי עס איז פון א friend ס האר, עס איז א אנדערע האר וואס מען גענוצט אזוי, בין משל בהמה, סיי מען געמאכט א ponytail, literally physically א tail פון א pony, מען געמאכט א, מען גענומען די די האר פון א עני אנדערע בהמה אדער פון דאס, ובטוטפות מיט א שטערן בלעך, ובסנביטין מיט אוירינגלעך וואס הענגען אויף שטערן בלעך, בזמן שהן תפורין, ווען זיי זענען צוגענייט צום טיכל. בכבול, די פרוי מעג ארויסגיין מיט א שטערן באנד ובפאה נכרית און מיט א שייטל, לחצר אין הויף, נאר אין גאס טאר מען נישט ארויסגיין. אבער אין הויף מעג מען. במוך שבאזנה, מען פלעגט אריינלייגן א שטיקל cotton אין די אויער טאמער מען האט געהאט liquid אדער any infection אדער וואס, האט מען אריינגעלייגט א וואטע זאל absorb ן די liquid. ובמוך שבסנדלה האט מען געלייגט א שטיקל וואטע אין די שיך אז ס'זאל נישט אז ס'זאל נישט אפרייבן די פיס, האט מען געמאכט אזא cotton ארום. ובמוך שהתקינה לנדתה, האט מען געלייגט אז ס'זאל נישט ווערן שמוציג די קליידער, האט מען אויך געלייגט צו protect ן. בפלפל מיט שמעקעדיגע פעפער וואס מ'לייגט אריין אין מויל אוועקצושלעפן אוועקצונעמען די שלעכטע ריח. קענסט דיך imagine ען? מ'לייגט black pepper אין מויל. איך לייג נישט פעפער, איך גיי דאך לייגן פעפער אין מויל! לייג פעפער אין מויל אז מ'זאל האלטן און אוועקנעמען די שלעכטע ריח. אדער קען אוי אוי קען מען זאגן, אז מ'זאגט שלעכטע ווערטער, מ'לייגן פעפער אין מויל. so מ'לייגט פעפער אין מויל. but ניין, דא מיינט מען סתם אז מ'האט צוריקגעהאלטן די שלעכטע ריח, האט מען געלייגט פעפער וואס דאס איז געווען א שארפע דאס וואס האט אוועקגענומען די שלעכטע ריח. ובגרגר מלח האט מען גענומען א שטיקל זאלץ וואס איז שארף און ס'איז מענטשן האבן געהאט ציין ווייטאג, האבן זיי געלייגט אריין זאלץ, ס'האט absorb ט די infection און ס'האט געהאלפן. כל דבר שתתן לתוך פיה, און יעדע זאך וואס מ'טוט אריינלייגן אין מויל אוועקצונעמען שלעכטע ריח אדער whatever, ובלבד שלא תתן לכתחילה, אבער מ'זאל נישט אריינלייגן די זאכן פון אנהייב בשבת, נאר עס דארף זיין נאך פון פאר שבת. אזוי ווי ס'איז געווען אמאל א joke, מ'איז געגאנגען צו רבי חיים קניבסקי פרעגן צו א basketball מעג מען שפילן שבת צו נישט. האט ער געפרעגט וואס הייסט basketball? זאגט ער עס איז א באל און עס איז דא א basket און מ'ווארפט עס אריין אין דעם. האט ער געזאגט לכתחילה אויב מ'קען עס אריינלייגן פאר שבת שוין. יא, ס'איז א joke אבער אבער די idea איז אז מ'דארף עס אריין אז מ'קען עס אריינלייגן פאר שבת איז נישט קיין פראבלעם. ואם נפל. אויב עס איז ארויסגעפאלן אין שבת לא תחזיר זאל עס נישט שוין צוריק לייגן. שן תוסבת, א אריינגעזעצטע צאן, ושן של זהב, און א גאלדענע צאן, זעט מען שוין פון דעמאלטס האט מען שוין געהאט די גאלדענע teeth, יא? טירירירירין, טיום, אזוי. רבי מתיר, רבי איז מתיר ארויסצוגיין דערמיט, ווייל א פרוי וועט נישט ארויסנעמען די צאן פון מויל, זי וויל נישט ווייזן פאר קיינעם ס'פעלט איר א צאן, so מ'האט נישט מורא פון דעם. חכמים אוסרים, חכמים זאגן דו קענסט נישט די חברה. ס'איז א טייערע שטיין דאס, און ס'האט א גרויסע G, ס'איז א Gucci, מ'וועט עס ארויסנעמען, מ'וועט עס ווייזן, לאז אפ. משנה ו', יוצאין מ'מעג ארויסגיין בסלע מיט א זילבערנע מטבע, א סלע שעל הצינית וואס איז אויף א פיס מכה, דאס האט שוין מען געהאט אויפן פיס פלאך, איז געווען א בובו האט מען געלייגט אז מ'זאל נישט טרעטן אויף קיין דאס, היינט איז שוין דא שיך וואס זענען comfortable אבער אמאל איז געווען נישט אזוי comfortable, מ'האט מורא געהאט אז די infection וועט וויי טון ווען מ'וועט גיין, האט מען געלייגט א גרויסע מטבע אויף דעם, אזא גרויסע האלבן דאלער אזוי, אז ס'זאל זיין flat, און אזוי האט מען עס ארויפגעבינדן, האט מען געוואוסט דאס איז protected די בובו. so, הבנות הקטנות יוצאות, די יונגע מיידלעך מעגן ארויסגיין בחוטין מיט פעדעמער, אבער אפילו בקיסמא שבאזניהן, אפילו מיט שפענדלעך וואס זענען אין זייערע אויערן, וואס טייטש מיט קליינע מיידלעך וואלט מען נישט געקענט afford ן זיי קויפן אוירינגלעך פאר זיי, אבער עס איז אויך א זאך אז ווען מען באקומט א לעכער ווען מען איז נאך יונג טוט עס ווייניגער וויי און ס'היילט זיך שנעל, so פלעגט מען מאכן א לאך און מען האט אריינגעלייגט אזעלכע פאלשע אוירינגלעך, אזעלכע שפענדלעך, אז ס'זאל האלטן די לאך אזוי אז ווען מען וועט ווערן גרעסער און ווען מען גייט קויפן די זילבערנע און די גאלדענע און טייערע אוירינגלעך זאל מען קענען עס אריינלייגן ס'זאל נישט דארפן נעמען זארג גיין די pain. ערביוות, די אידישע פרויען פון Saudi Arabia, וואס דארטן איז די מנהג אז מען גייט ארומגעבינדן די גאנצע קאפ פון די קאפ ביז פיס, מען האלט נאר די אויגן ארויס, אזא קליינע mail box דא, עס עפנט זיך אויף נאר די אויגן, בלופ, יא, זיי איז א אידישע פרויען, זיי גייען אנטון כאטשיג די אלע קליידער זענען איבעריגע, מען דארף נישט זיך אנטון מיט אזעלכע קליידער, אבער שבת איז נישט קיין פראבלעם ווייל אזוי גייט מען דארטן איז די מנהג אזוי, יוצאות רעילות מעגן ארויסגיין פארשלייערט די פענעמער, און אזוי. און מדיות, די אידישע פרויען פון מידיע, פון מדיין, פון מדי, פרס און מדי, פריפות מעגן ארויסגיין איינגעהילט די קאפ-טיך, מען פלעגט האבן אזא שמאטע אזוי, at the end איז געווען א זאך ס'זאל אראפוועגן, האט מען געלייגט א coin אדער א ניסל, א walnut, אדער any א שטיינדל, ס'זאל ס'זאל נישט אוועקפליען, האט מען עס געלייגט, style איז געווען אייביג אנדערש, ס'גייט אזוי. כל אדם יעדער מענטש מעג ארויסגיין שבת צוגעשלייערט און צוגעהעקלט, באמת יעדער איינער וואס וויל ארויסגיין מיט די אלע געשלייערטע מען מעג ארויסגיין, אלא שדברי חכמים בהווה, די חכמים האבן גערעדט פון די סדר, די פרויען אין די אראביע און דאס, ס'מיינט נישט נאר די אראבישע פרויען, טאמער איינער וויל זיך אנטוען אין די אין די לב טהור אדער אין ווי הייסט עס אין פירער קארט וואס זיי בינדן זיך ארום אינגאנצן, מעגן זיי אויכעט, ס'מוז נישט זיין ביז דווקא אין אראביע. מיינט נאר ארויס אויסצוברענגען די משנה ז', פורפת, מען מעג צוהעקלען די עק פון קלייד, על האבן אויף א שטיין, ועל האגוז אויף א ניס, ועל המטבע און אויף א מטבע, ובלבד שלא תטרף לכתחילה בשבת. שבת טאר מען נישט צוהעקלען אויף א מטבע אין שבת, נאר אז עס ליגט שוין פון פאר שבת ארויפגעהעקלט, מעג מען עס נוצן פאר א פאר די בגד. משנה ח', הקוטע, איינער וואס האט ליידער א אפגעהאקטע פיס, יוצא מעג ארויסגיין בקב שלו מיט זיין האלצערנע פיס, דברי רבי מאיר זאלט רבי מאיר. רבי יוסי אוסר, רבי יוסי אסר'ט אז פארוואס נישט? ווייל ער זאגט אז דאס איז נישט די עכטע חלק פון די פיס וואס דו דארפסט האבן, מען נוצט עס נאר אז ס'זאל נישט אויסקוקן funny, but דו walk סט נישט דערויף בעצם. ס'העלפט נישט צו גיין דערמיט. ואם יש לו בית קיבול, אויב די האלצערנע פיס האט א אויסגעהוילטע ארט אריינצונעמען כסיסן, ווייכע וואטע, טמא איז א אנדער פלאבן איז קען עס טמא ווערן. סמיכה שלו איז זיינע קני קישעלעך איז טמא מדרס, דא רעדט מען פון דא רעדט מען שוין פון פון מקבל טומאה זיין אז האט א טומאה מדרס, ויוצא בהם שבת מען מעג ארויסגיין מיט זיי אין שבת, ונכנסים בהם עזרה מען מעג אריינגיין מיט זיי אין די עזרה, ווייל אין די עזרה האט מען נישט עכט געטארט אריינגיין מיט קיין שיך, אבער די קני קישעלעך הייסט נישט קיין שיך. כסא איז סמוכה שלו, ס'איז געווען אזא wheel chair וואס איז געווען געמאכט געווארן ארויפצולייגן די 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 קניעלע, ווייל ס'האט נישט געהאט קיין פיס, אזוי, און א רעדל אונטער דעם אזוי, איז די קני קישעלעך, יא, טמאי מדרס, זיי קענען ווערן טמא מדרס, ואין יוצא בהם בשבת, טאר נישט ארויסגיין מיט זיי אין שבת, ואין נכנסים בהם בעזרה, מ'טאר זיי נישט אריינגיין מיט דעם בעזרה. אנקטמן, א קטמן איז געווען אזא, רש"י זאגט, ברטנורא זאגט כמין פרצוף אדם משונה, שמשימין על הפנים להבהיל בו התינוקות, מ'האט געמאכט אזא צו דערשרעקן די קליינע קינדער, imagine א מענטש וואקט ארויס מיט א אייזל אויפן קאפ, אזא מאסק, so דאס so די מין שפאט אייזל, טהורין איז טהור, ס'איז נישט טמא, ואין יוצא בהם, און מ'טאר נישט ארויסגיין דערמיט. ס'איז א פנים פון א, דאס איז אזוי ווי א פנים פון מענטש, א מאסק וואס מ'טוט אן אויף פנים פון צו שרעקן דערמיט די קינדער, נאך א פשט א אייזל פון האלץ וואס די ליצנים מאכן, עס איז נישט קיין כלי, דערפאר ווערט עס נישט טמא, מ'טאר נישט ארויסגיין דערמיט שבת אין גאס, ווייל ס'איז נישט קיין jewelry, ס'איז נישט קיין צירונג. הבנים, משנה ט', הבנים יוצאים בקשרים, די קליינע יונגלעך מעגן ארויסגיין בקשרים מיט קניפעלעך, וואס טייטש? אמאל געווען אזא זאך אז קינדער זענען, עלטערן זענען געפארן אויף ביזנעס אדער anywhere זענען אוועקגעפארן, די יונגלעך האבן זיך געבענקט זייער שטארק נאך דעם טאטע און געזאגט, טאטי אבער איך האב מיך בענקט נאך דיך. האט דער טאטע אראפגענומען די רעכטע שיך בענדל און ארויפגעבינדן אויף די יונגלעס לינקע האנט, אזוי זאל ער געדענקן, מאך דיך קניפ און פאה, ווייסט, זאל געדענקען אז דיין טאטע האט דיך ליב און טאטע בענקט זיך נאך דיר, ס'איז געווען אזויווי א nice וועג פון פון געבן פארן קינד אז מ'זאל געדענקען די טאטע. so אזא מין זאך, די קליינע אינגלעך מעגן ארויסגיין מיט די, מ'דארף נישט אראפנעמען פאר שבת. ובני מלכים, און די קינדער פון קעניגן מעגן ארויסגיין בזיגן מיט גלעקעלעך, מ'פלעגט גיין אנגעטון זייערע veils מיט זייערע זאכן, געהאט דינג לינג לינג לינג, אזעלכע גלעקעלעך און די אמת איז וכל אדם, יעדער מענטש קען ארויסגיין מיט די גלעקעלעך, אלא שדברי חכמים בהווה, די חכמים האבן גערעדט פון פון וואס עס די סדר איז אז בני מלכים גייען אזוי אנגעטון, אבער אנדערע מעגן אויך. ס'דא מפרשים וואס זאגן אז ס'טאר נישט זיין די גלעקל אינעווייניג, מ'מעג גיין מיט די גלעקעלעך אלס די טראגן part, but די גלעקן אלס די אלס די שמיעת קול טאר מען נישט, so מ'מוז האבן אז אינעווייניג זאל זיין נישט loose, זאל זיין tight אדער whatever, אז ווייל די היתר פון דא רעדט מען נאר פון די ארויסטראגן, נישט פון די השמעת קול, השמעת קול part איז נישט דא קיין היתר אין דעם. משנה י', יוצאין מען מעג ארויסגיין בביצת החרגל, מיט א איי פון א היישעריק, what? ווי קומט אריין א איי פון היישעריק? סגולות. ס'איז געווען אמאל סגולות, ווייל ס'איז נאכנישט געווען דעמאלטס קיין, וויאזוי הייסט עס היינט איז דא, וויאזוי? תהלים כולל, כולל חצות, ס'איז נישט געווען די מין סגולות וואס האבן היינט, so אלעס איז געווען דעמאלטס, די אמאליגע דאקטוירים האבן אויך נישט געהאט צופיל דאקטערס, ס'איז נישט געווען קיין medical field עכט, זיי האבן געהאט, נעם בלוט פון א שלאנג וואס ער טראפט דינסטאג, און לייג עס אויף דיין נאז, און ס'וועט דיך העלפן מיט דיין אויערן ווייטאג. so ס'איז געווען, ס'איז געווען סגולות, so ס'איז דעמאלטס געווען סגולות אזעלכע מינע. נעם א איי פון א היישעריק און לייג עס אין דיין לינקע אויער און מורא'דיג. בכלל ס'דא סגולות וואס ווערט געברענגט אין די גמרא אפילו, זאכן ציינער פון א פוקס אדער דאס, מען בינדט עס ארויף קעגן עין הרע, קעגן דאס, קעגן עצירות, קעגן שלישות, קעגן ידידות, אלעס איז דא אזעלכע סגולות. בשן של שועל, א צאן פון א פוקס, במסמר מן הצלוב, מיט א נאגל פון א געהאנגעטע, מען פלעגט אמאל הענגען מענטשן, די נעגל האט מען געזאגט ס'איז א סגולה. משום רפואה, וועגן רפואה, דברי ר' מאיר, אזוי זאגט ר' מאיר, ר' מאיר זאגט מען מעג ארויסגיין מיט די אלע זאכן, ווייל אז מען האלט נאך סגולות, ער זאגט אז די א נאגל פון א געהאנגענעם איז א סגולה קעגן אויפבלאז פון א מכה. די רמב ם זאגט ס'איז א סגולה קעגן א פיבער קראנקייט. בקיצור די אלע וואס האבן וואס האבן געגלייבט אין דעם האבן האבן געזאגט אז מען מעג ארויסגיין דערמיט. חכמים האבן חכמים זאגן אף בחולות אפילו אין די וואכן טאר מען נישט. טאר קיינמאל נישט גיין דערמיט. משום דרכי האמורי. עס איז דרכי האמורי און ס'שטייט ובחוקותיהם לא תלכו. so ס'איז געווען א מחלוקה בכלל אין general צו די זאכן זענען אנגענומען צו נישט. אויב ס'איז אנגענומען מעגסטו ארויסגיין דערמיט אין שבת. אויב ס'איז נישט אנגענומען טארסטו אפילו נישט אין די וואכן גיין דערמיט. אזוי ווי די היינטיגע מענטשן זיי זיי האבן question צו יאגא און צו די אלע healing די די energy healing צו ס'איז אויסגעהאלטן צו נישט. דאס איז דא וואס האלטן קלאר אז מען מעג ווייל ס'איז רפואה און ס'איז פאר געזונטהייט און ס'איז נישט קיין שום פראבלעם. די אלע זאלן עס טון בחירי רחימי. זאלן זאגן שיין מיכת פאר דעם איך טוה עפעס פון נשמתו מיינע שסייכם, און די וואס האלטן אז ס'איז עבודה זרה און ס'איז כ'ווייס וואס, זאלן נישט טוהן נישט אין די וואכן און נישט אן קיין גארטל און נישט קיין גארנישט, don't do it. so I guess ס'האט צו טוהן מיט וואס דיין LOR, your local rabbi says. זאגט די הייליגע גמרא, ורישי שמנים ימשחו, שטעל דיך פאר יאגא ווערט אנגענומען געהערט ביי אונזער היימישע עולם, בחורים בחורים מיט ביידע הענט אויף די פינגער, אטעמט אריין מיט די רעכטע נאז לעכל און ארויס מיט די לינקע, די וואס האב איך געזאגט די רעכטע קודם. so ברוך השם אין לנו שיעור רק את התורה הזאת, דארף נישט צוקומען צו דאס און צו דאס און צו okay. זאגט די הייליגע גמרא, אונז האבן געלערנט עס שטייט אין פסוק ורישי שמנים ימשחו, זיי שמירן זיך מיט די בעסטע אויל, וועלכע אויל רעדט מען דא? וואס גייט דא פאר? דא רעדט מען ווען די נביא שטראפט צו אידן פארוואס זיי פארנעמען זיך מיט פארגעניגנס און הערן נישט אויס די רייד פון די נביאים, זענען busy זיך צו באשמירן מיט זייערע perfumes, מיט זייערע שמנים, שמירט זיך אן מיט שמנים, רחמנא ליצלן! אמר רבי יהודה בן שמואל, האט רבי יהודה בן שמואל געזאגט, וועלכע אויל רעדט מען דא? זה פלאירטאן, ס'איז פאליוריטן, נישט פאליוריטן, ווייל ס'פאליוריטן נאכנישט דעמאלטס געווען, אבער פאליוריטן איז געווען אזא balsam אויל וואס מ'האט געלייגט און ס'האט געשמעקט גוט. האט מען געזאגט, מיתיב רב יוסף האט רב יוסף געפרעגט א קשיא, מען האט דאך געלערנט אף על פלאיוריטין גזר רבי יהודה בן בבא לא הודה לו, אויך אויף balsam האט רבי יהודה בן בבא גוזר געווען מען זאל עס נישט נוצן וועגן חורבן בית המקדש, אבער די חכמים האבן נישט מודה געווען צו רבי יהודה בן בבא. ואי אמרת משום תענוג, און אויב וועסטו זאגן אז די אויל אין פסוק ורישי שמנים מיינט מען balsam אויל, און דער נביא זאגט אז מענטשן וואס האבן זיך אנגעטון תענוגים נישט געוואלט הערן די מוסר רייד פון די נביאים, אמאי לא הודו לו, פארוואס האבן די חכמים נישט מודה געווען צו רבי יהודה בן בבא? אמר אביי, האט אביי געזאגט צו רבי יוסף, ולטעמיך, לויט וועם דו האלטסט, אז ווייל די balsam איז דערמאנט אין די פסוק, האט מען עס געדארפט אסר'ן צוליב די צער פון חורבן בית המקדש, וועל איך דיך פרעגן, הא דכתיב, דאס וואס שטייט השותים במזרק היין, אז זיי טרינקען אין גרויסע כלים וויין, רב אמי ורב אסי האבן זיך געקריגט וואס איז דאס געווען די מזרק היין, חד אמר כנישקשין, כנישקענען, ווי איז יואלי לאופער? פרעג וואס כנישקענען איז. כנישקענען איז, מען האט אנגעטרינקען וויין, מען האט אנגעטרינקען וויין פון א כלי וואס האבן צוויי אדער מער pipes אזוי, און צוויי מענטשן קענען פון זיי כלי טרינקען צוזאמען. could you imagine? מען גייט בלופ זז יופ, צוויי מענטשן אויף אמאל קענען טרינקען מיט דעם. ס'איז א מורא'דיגע כנישקענען. חד אמר שמזרקין כוסותיהן זה לזה, זיי האבן געווארפן די כוסות וויין איינעם צום צווייטן, דאס דארף מען קענען. און הופ, טשופ טשופ טשופ, מ'האט געווארפן דאס, הכי נמי דאסור. וועסטו אויך זאגן אז היינט נאכן חורבן טאר מען נישט טרינקען וויין פון די כלי וואס הייסט כנישקנין? הא רבה בר רב הונא איקלע לבי ריש גלותא, רבה בר הונא איז דאך אמאל געווען געקומען צו ריש גלותא, ושתה בכנישקנין, און רבה בר רב הונא האט געטרינקען וויין אין אזא כלי, די כנישקנין, כנישקנין, צוויי שניי קנין, אזוי מיין איך עס קומט פון דארטן, קני שניי קנין. so וויאזוי קען זיין? ולא אמר ליה ולא מידי, און ריש גלותא האט מען גארנישט געזאגט, טאמער וואלט געווען א פראבלעם וואלט ער אים געזאגט. אלא, מוז מען זאגן, כל מידי דאית ביה תענוג ואית ביה שמחה גזרו רבנן. די רבנן האבן נאר גוזר געווען אויף א זאך וואס האט א תענוג און א שמחה, אבל מידי דאית ביה תענוג, ס'איז נאר געשמאק, ולית ביה שמחה, ס'איז נישט necessarily א שמחה, לא גזרו רבנן, די רבנן האבן נישט גוזר געווען. זאגט די גמרא, פסוק זאגט דארטן ווייטער, שטייט, השוכבים על מיטות שן, זיי ליגן אויף. Ivory בעטן, בעטן זענען געמאכט פון ציינער פון עלעפאנטן, היינט איז שוין illegal, אבער אמאל, און ביז נישט לאנג צוריק, ביז 20 יאר צוריק, איז געווען דאס איינע די שטערקסטע, די אמאליגע אלטע pianos, פארוואס האט עס א שטארקע value איז, ווייל די piano keys זענען געמאכט פון ivory, און היינט איז שוין illegal, ווייל ס'איז animal cruelty, ווייל וואס געשענט איז מ'כאפט די עלעפאנטן, מ'נעמט ארויס זייערע husks, זייערע גרויסע ציינער, און ס'איז valuable, מ'מאכט פון דעם jewelry, מ'מאכט פון דעם chests, מ'מאכט פון דעם שיינע זאכן, און ס'איז געהייסן א טייערע זאך. די פראבלעם אבער איז, אז איינמאל דו נעמסט עס אראפ, די עלעפאנט קען שוין נישט לעבן אן דעם. די עלעפאנט גייט אויס פאר הונגער, ס'איז א torture זאך, ס'איז cruelty. So היינט איז illegal. So היינט ווען טרעפסט איינעם מיט א ivory זאך, אויב ס'איז געווען לפני די איסור, איז נאך ווערט, ווייל ס'האט א value. But ס'איז שוין נישט ethical אפילו היינט צו אנטון עפעס ivory כלים. אמאל איז געווען ivory טישן, ivory בענקלעך, מ'האט גענומען די ivory און ס'איז געווען א, ס'איז געהייסן א חשוב'ע זאך. So האט ער אראפגעלייגט דא די פסוק, השוכבים על מיטות שן, זיי ליגן זיך אויף עלעפאנט ביין בעטן, וסריחים על ערסותיהם, און זיי געבן פאר זיך ארויס א שלעכטע ריח אויף זייערע בעטן. אמר רבי יוסי בר חנינא, וואס הייסט ארויסגעבן א שלעכטע ריח אויף זייער בעטן, וואס רעדט מען דא? מלמד לערנט מען דאך אויס שהיו משתינים מים מפני מיטותיהם ערומים. ס'איז אמאליגע צייטן נישט געווען קיין toilets אין די master bedroom, און ס'איז נישט געווען קיין, די toilet איז געווען אינדרויסן אין פעלד, ס'איז קאלט אינמיטן די נאכט, ס'איז אויך די ערד איז נישט געווען אזוי ווי היינט carpet אדער אדער tiles אדער wooden floor, ס'איז געווען ערד, מ'האט געגעבן אזא, מ'קען געבן א שפיי, געבן א אזוי, און גארנישט געשען, יא? So, but דאך צניעות איז דא, און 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 נארמאלקייט און און מ'דארף וואטשן קיינמאל נישט פארעקלען א צווייטן, אפילו האסט תירוצים אז וואס הייסט דא, אפילו ווען איינער איז אין פעלד און איינער אין וואלד און איינער דארף ארויסגיין, גיב דיך נישט אפ מיטן אזא היפ ויהי בוקר, גיי אין א זייט, בייג דיך אוועק, רוק דיך אזוי, ס'איז ethical, ס'איז פשוט דאס, דארטן איז געווען א פראבלעם, זאגט ער פארוואס וואס קומט מיר אויסלערנען דער פסוק דא, שהיו משתינים מים מפני מיטותיהם ערומים, זענען געגאנגען אזוי אין front פון זייערע בעטן, אזוי נאקעטערהייט, ס'איז נישט געווען קיין pajamas דעמאלטס אויך נישט, ביינאכט מ'איז געגאנגען אויפשטיין גוט מארגן, פופס, מגדף בה רבי אבהו, האט רבי אבהו האט געזאגט האט אפגעלאכט און געזאגט, א רגע, דאס מיינט אז אי הכי, היינו דכתיב, קוק אויף די פסוק שטייט ווייטער, לכן עתה יגלו בראש גולים, וועגן דעם גייט עס גיין אין גלות די ערשטע, פשוט וועגן דעם ווייל נישט ווייל ער האט זיך נישט אוועקגעזעצט, איך מיין seriously, משום דמשתינין מים מפני מיטותיהם ערומים, יגלו בראש גולים גייען זיין די ערשטע גיין אין גלות, ס'איז טאקע עקלדיג און ס'איז טאקע ס'איז טאקע נישט אויסגעהאלטן אבער וועגן דעם גייט מען גיין אין גלות די ערשטע? אלא אמר רבי אבהו, ניין, ס'איז אסאך א שארפערע זאך וואס זיי האבן געמיינט דארטן, אלו בני אדם, זיי זענען געווען מענטשן, שאוכלים ושותים זה עם זה, זיי האבן געגעסן און געטרינקען איינער מיטן צווייטן, ס'טייטש שוין געווען אפאר couples, מ'האט געזיצן מ'האט געגעסן מ'האט געטרינקען, מ'האט זיך אנגעטרינקען, ודופקים עמדותיהן זו בזו, מ'האט צוזאמגערוקט די בעטן איינער מיטן צווייטן, און מחליפין נשותיהן זה עם זה, און עס האט זיך אזוי ליידער געטוישט, ווייל ס'געווען, I guess ס'געווען טונקל יענע צייט, מ'איז געווען אנגעטרינקען, און מ'איז נישט געווען באווארנט, און ס'איז געווארן אזא מין, דאס איז א חורבן נורא. און מסריחין ערותיהם בשכבת זרע שאינה שלהן, און דאס האבן געלעבט ווי די ערגסטע מענטשן דעמאלטס, ס'איז נישט געווען קיין שום ethics, נישט קיין manners, און ערגער, cleanliness, און אלע וואס דו ווילסט אנרופן, איז געווען א מורא'דיגע פראבלעם דאס, אמר רבי אבהו, האט רבי געזאגט, ואמרי לה, מתניתא תנא, מיט א ברייתא האט מען געלערנט, שלושה דברים מביאין את האדם לידי עניות, ס'דא דריי זאכן וואס ברענגט א מענטש צו עניות, ואלו הן, המשתה מים, המשתין מים מבפני מטתו ערום, איינער גייט נאקעט און ער קטנ'ט פאר זיין בעט, אזוי, און מזלזל בנטילת ידיים, איינער וואס איז נישט נזהר צו וואשן די הענט צום עסן, ושאשתו מקללת בפניו, און איינער וואס זיין ווייב זידלט אים אין פנים, ווי קומט דאס אריין? אזוי איז א מענטש ווערט emasculated ווען א מאן, ווען א ווייב שרייט אים אן אין front פון מענטשן, ער האט שוין נישט די masculinity, און א חלק פון ברענגען פרנסה, א מאן, צו ברענגען פרנסה דארף ער זיין א מאן, ער דארף זיין א masculine, ער דארף וויסן דער וואס ברענגט ער דארף זיין נחשב, ווייל א פרוי שרייט אים אן, אזוי דערנידערט אים אזוי שטארק, ער קען נישט מאכן קיין פרנסה, גיי מאך ביזנעס יעצט. איך האב דיר געזאגט אז דאס איז. Okay, איך קען אפקויפן די הויז? יא, יא, איך פרעג דיין ווייב. So, איך מיין אזוי, קען זיין ס'איז נישט, but דאס איז מיין באבאטישע מח טראכט אזוי. המשתין מים בפני מטתו ערום, אמר רבא זאגט רבא אז מ'רעדט נישט פון, מ'הייסט נישט א מענטש זאל יעצט גיין ארויסגיין אין די פעלד אינמיטן די קאלט אין 10 below degrees, דאס, מ'זאגט נישט אז טארסט נישט דאס דאס, נו, לא אמרן עס איז נישט געזאגט געווארן, אלא מהדר אפיה לפורייהו, ער שטייט מיט זיין פנים צום בעט. Manners. אבל לבראי, אויב ער דרייט זיך אוועק, לית לן בה. שאדט שוין נישט די פראבלעם. און מה דער אפעלע בריי און אמבלע אמונה אפילו אויב ער שטייט מיט די פנים צום בעט איז אויך נאר נישט געזאגט אלא ארע אויב ער גייט אויף די ערד straight up, אבל במנה אויב האט ער אזא קליינע קיילעלע לית לן בה באקומט נישט קיין ארעמקייט מאכט זיך אזוי. און מזלזל בתורת הדיים אויב נישט נזהר אין תורת דיים אמר רבא האט רבא געזאגט לא אמרן עס איז נישט געזאגט געווארן אלא דלא משה ידי כלל אויב ער וואשט זיך בכלל נישט די הענט אבל משה ולא משה אבער ער וואשט זיך יא אבער מיט זייער ווייניג וואסער לית לן ביה שאדט עס שוין נישט פאר ארעמקייט. זאגט די גמרא ולאו מילתא היא, ס'איז נישט אזוי, דאמר רב חסדא, רב חסדא האט געזאגט, אנא משאי מלא חפני מיא, איך האב זיך געוואשן פילע הענט מיט וואסער, ויהב לי מלא חפני חטיביתא, רב חסדא איז famous געווען זייער רייך, דער אייבערשטער האט מיך געגעבן אזויפיל, פיל מיט גוטס, ווער ס'געדענקט טאהשער רבי זכותו יגן עלינו, פלעגט זיך וואשן מיט א טאנק פון א זילבערנע אזא הויכע גרויסע, געדענקסט? א ריזיגע גרויסע פלעגט זיך וואשן תשעה קבין וואסער אויף each hand, געווען גרעסער ווי אים, א קריגל, א קריגל וואסער אויף יעדן האנט, א גאנצע דאס, אזוי געדענק איך, קען זיך געווען נאר יענע שבת איך בין געווען דארטן, אבער דאס ווייס איך אז ס'איז אריינגעקומען אסאך געלט דארטן דעמאלטס, so ס'איז מיר געהאלפן. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, שטייט ויהי רעב בארץ מלבד הרעב הראשון, עס איז געווען א הונגער אין לאנד דעמאלט מלבד הרעב הראשון, לכאורה איז שווער, דער אייבערשטער האט געשיקט אברהם גיי צו דארטן, גיי צו דעם ארץ אשר אכה און דארט וועל איך טון אלע גוטס, ער קומט אן און guess what, ס'איז א הונגער יאר, so בעצם איז געווען א מורא'דיגע נסיון פאר אים, ווייל ס' sound ווי די אייבערשטער וויל אים טון א גוטס, נאכדעם די אייבערשטער האט אים געטעסט. so, אונז ווייסט מען אברהם אבינו געהאט 10 נסיונות, די אייבערשטער האט אים געוואלט טעסטן, נישט ווייל די אייבערשטער האט נישט געוואוסט צו ער גייט עס טון יא צו נישט, די אייבערשטער האט געוואוסט ער גייט עס טון, די אייבערשטער האט אים געוואלט, זאגט דער זוהר הקדוש יעצט, גיי מסביר זיין וואס דאס מיינט צו זאגן נעמען א נסיון פון א צדיק. וואס נעמען א נסיון? די אייבערשטער מוז האבן א טעסט, לאמיר זען צו דו גייסט, לאמיר זען, לאמיר זען, יאפ, יא, ס'איז געמאכט, next, next. נישט דאס, די אייבערשטער האט געוואוסט ער גייט עס מאכן. די אייבערשטער געוואלט אונז זאל מען אויך וויסן. די אייבערשטער געוואוסט, אייבערשטער געוואוסט, פאר אים, ער געוואוסט פאר זיך ווער עס מאכן. ער געוואלט די וועלט זאל אויך וויסן ווער דער אברהם אברהם איז. ויהי ר' בוריס בן דוד ראשון. רבי יהודה פתח, רבי יהודה האט אנגעהויבן ואמר און געזאגט אזוי, השם צדיק יבחן, דער אייבערשטער טעסט אויס דעם צדיק, ורשע, און א רשע, ואוהב חמס, שנא נפשו. איינער וואס האט ליב רויב, האט ער פיינט זיין זעהל. כמה עבדי קודשא בריך הוא מתתקנן, וויפיל דער אייבערשטער טוט זייער זיינע זאכן, צו וויפיל גערעכט ס'איז, וכל מאן דאיהו עביד כולא על דינא קשוט, און אלעס וואס ער טוט איז אלעס על פי דין און אמת און צדק. כמה דכתיב וואס שטייט הצור דער אייבערשטער תמים פעלו, ס'איז גאנץ זיינע ווערק, כי כל דרכיו, אלע זיינע וועגן משפט איז איז על פי משפט על פי דין, קל אמונה, דער אייבערשטער איז א באגלייבטער ואין עול ס'איז נישטא קיין עוולה צדיק וישר הוא, דער אייבערשטער טוט אלעס ריכטיג, און אפילו זאכן וואס קוקן אויס ווי ווי ס'איז וואס טוט דא דער אייבערשטער, איז אלעס האט מיט צדקה אלעס מיט ריכטיגקייט. תא חזי קום און זע. לא דן קודשא בריך הוא לאדם קדמאה, דער אייבערשטער האט נישט דן געווען דעם אדם הראשון עד דפקיד ליה לתועלתו, ביז ביז ווילאנג ער האט אים געהייסן לתועלתו דלא יסטי ליביה פאר זיין פאר זיין פאר זיין תועלת, אז ער זאל נישט נייגן זיין הארץ און זיין רצון, וראית זיין רצון לאורח אחרא צו א אנדערע וועג, בגין דלא יסתאב ער זאל נישט טמא ווערן, ואיהו דלא סמר און ער האט נישט געהיטן ועבר על פקידה דמארי' און איז עובר געווען אויף די באפעל פון זיין האר, ולבסוף כן און נאכדעם דן ליה דינא האט אים דער אייבערשטער דן געווען מיט א דין, ועם כל דא און אפילו מיט דעם לא דן ליה כדחזי ליה האט ער נישט דן געווען לויט זיין עוונות, ווייל בעצם האט ער אים געזאגט און האט אים געזאגט אז ביום די טאג וואס דו גייסט זינדיגן גייסטו דיך כאפן, so אין דעם טאג וואלט ער אים געדארפט גלייך באשטראפן, און meanwhile דער אייבערשטער האט מאריך געווען פארקערט. ואורך ימי רגזי האט מאריך אף געווען מיט אים, ער האט פארלענגערט זיין צארן, והתקיים יום אחד, און האט מקיים געווען, דער זאגט ביום, אין די טאג, האט ער געזאגט אין מיין טאג, יום אחד מיינט צו זאגן, די אלף שנין, דאס איז 1000 יאר, אזוי האט ער אים געגעבן, אז אדם הראשון האט אים געגעבן 1000 יאר, ער זאל לעבן 1000 יאר, בר אינון שבעים חוץ פון די שבעים שנין, די 70 יאר, דמסר ליה לדוד מלכא, וואס האט איבערגעגעבן פאר דוד המלך, וואס האט געדארפט געבוירן ווערן א נייפל, האט אדם הראשון אוועקגעגעבן 70 יאר פאר אים, ער זאל קענען לעבן, דלא הוה ליה מגרמיה כלום, ווייל אדם הראשון, ווייל דוד המלך וואלט נישט געהאט פון זיין אייגענע לעבן, פון זיך אליינס האט ער נישט געהאט קיין איין יאר צו לעבן, ער געדארפט גלייך שטארבן. האט די אדם הראשון אוועקגעגעבן אז דוד זאל האבן 70 יאר, but otherwise 70, 1000 יאר איז געגאנגען פאר אדם הראשון. כגוונא דא, אזוי אויך, לא דן ליה לבר נש כעובדא בישין, איז דער אייבערשטער נישט דן א מענטש אויף זיינע שלעכטע מעשים, די עובד טוט וואס ער טוט שטענדיג, די אויך לא יוכל עלמא להתקיים וואלט דער מענטש נישט וואלט די וועלט נישט געקענט אנגיין because ס'איז נישט דא קיין צדיק, די איין צדיק ווי ס'שטייט שלא יחטא, אז ס'איז נישט דא אזא זאך ווי וויאזוי? יא, איין צדיק שיעשה טוב ולא יחטא, ס'איז נישטא אזא זאך אפילו דער גרעסטער צדיק פאלט אויך אדורך מיט א זינד, און אויב אויב איז דא אזא זאך אז גלייך ווען מ'זינדיגט באשטראפט מען אים גלייך און מ'הרג'ט אים אפ, וואלט די וועלט נישט אנגעגאנגען. so, אלא, קודשא בריך הוא אריך רגזיה עם צדיקיו, דער אייבערשטער איז מאריך אף מיט זיינע צדיקים, ועם רשעיו יתר מצדיקיו, מיט די רשעים נאך מער ווי די צדיקים, ווייל די רשעים וואלט מען גלייך געדארפט געבן א פיצא און א הרגע אפ, און מען באווארט נאך אלץ, פארוואס? עם רשעיו, פארוואס איז מען מאריך אף ביי די רשעים, בגין דיתיבן בתיובתא דשלימות, ווייל ער וויל זאלן תשובה טון, מען געבט זיי א chance זאלן תשובה טון, דיתקיימו בהאי עלמא, אז זיי זאלן קענען שטיין אויף די וועלט, און בעלמא דאתי, און זיי קענען אויך אויף יענע וועלט, כמו דכתיב וואס שטייט, חי אני נאום השם וגומר, אם אחפוץ וגומר, במות, שטייט ואם אחפוץ במות רשעים, כי משיב הרשע מדרכו ואוי וחיו, ויד יום מותו תחכה לו. אם ישוב מיד תקבלו. דער אייבערשטער ווארט און ווארט און ער וויל אז א מענטש זאל תשובה טון, ווייל ער וויל אים מקבל זיין, ער וויל מקבל זיין זיין תשובה און אים ארויפברענגען. ווייל דא וחיי בעלמא דין, ער זאל לעבן אויף דער וועלט, וחיי בעלמא דאתי, און ער זאל האבן א לעבן וואס איז אויף יענער וועלט אויך א ריכטיגע לעבן, ווייל דא אורך רגזי לא תדור, וועגן דעם איז ער מאריך אף שטענדיג. אוי, נאך א פשט, בגין דיפק מנהון גזעו טובא בעלמא, ווייל ער ווייסט אז א מענטש, כאטשיג אפילו ער גייט נישט תשובה טון, אבער ווייס איך אז דורך דעם וואס ער גייט בלייבן לעבן, וועט ארויסקומען פון אים עפעס נאך איינער, און נאך איינער, און נאך איינער, פון דעם קען ארויסקומען צדיקים, אזוי ווי מען זעט ביי נירון קיסר, וואס איז כאטשיג ער אליינס איז נישט געווען ראוי, און מען וואלט אים געקענט אוועקהרג'נען, אבער דורך אים איז ארויסגעקומען שפעטער ווער? רבי מאיר. אזוי אויך זעט מען נאך נאך אסאך צדיקים וויאזוי? כמו א, אזוי ווי ער ברענגט ברענגט אליינס אייגענע ראי', כמו דאפיק אברהם מתרח, כאטשיג תרח איז געווען א עובד עבודה זרה, מען וואלט אים געקענט גלייך אוועק לייגן, אבער זעט מען אז פון תרח איז ארויסגעקומען אברהם, די גזע טבא, דאס איז גוטע, עס איז ארויסגעקומען גוטע דורות פון דעם, ושרשם וחלקא טבא לעלמא, דאס איז א א גוטע שורש און א א גוטן חלק אויף דער וועלט, נישט סתם אזוי, נישט נאר אברהם איז ארויסגעקומען פון דעם, נאר פון אברהם איז ארויסגעקומען יצחק און יעקב און די שבטים און זיך און דיך און די גאנצע כיתה און די גאנצע עולם יעדער די און די און די און די, אלעס איז ארויסגעקומען ווייל דער אייבערשטער האט מאריך אף געווען אויף תרח. קען מען עס משיג זיין אפילו וואס דער אייבערשטער'ס וועגן איז? אונז א מענטש וואלט געלעבט אין תרח'ס צייטן און ער באאבאכט דאס פלאץ אין די זייט און זאגט, אייבערשטער דו זאגסט אז דער גייט דינען עבודה זרה גייסטו אוועקנעמען, קוק אן תרח, נישט נאר ער דינט עבודה זרה, ער איז נאך מחטיא אנדערע, ער פארקויפט ארויס, ער איז די גרעסטע sales company פאר עבודה זרות, ער האט די most professional געטשקעס, און און אים לאזטו לעבן און דו געסט אים געסט אים נאך אזא הינט די אברהמ'ל און דעם נחור'ל, זעסטו אז פון אברהם און פון נחור זענען ארויסגעקומען צדיקים, אברהם איז א צדיק, נחור האט געהאט אייניקל רבקה, יא, זעט מען אז אז גרויסע צדיקים זענען ארויסגעקומען אפילו ס'איז גע sound דעמאלטס אז ס'באלאנגט נישט. אבל קודשא בריך הוא מדקדק עם צדיקיו תדיר, דער אייבערשטער איז מדקדק מיט צדיקים שטענדיג בכל עובדין דאינון עבדין, מיט אלע זייערע מעשים וואס זיי טוען, בגין דידע, ווייל ער ווייסט, דלא יסטון לימינא ולשמאלא, אז זיי זאלן זיך נישט רוקן רעכטס און לינקס, בגין כך אבחין לון, טעסט ער זיי ארויס. וואס הייסט ער טעסט זיי? לאו בגיניה, נישט אזוי ווי א מלך בשר ודם וויל טאקע טעסטן א מענטש צו ער איז געטריי צו אים צו נישט ווייל ער ווייסט נישט, אבער א מענטש, אבער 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 דער אייבערשטער דארף נישט דאס האבן ווייל ער ווייסט דאך אלעס, לאו בגיניה דאיהו דהא איהו ידע, ווייל ער ווייסט דאך יצרא דיצר הרע ותקוה דמהימנותא דלהון, ער ווייסט די שטארקייט פון זייער אמונה, ער ווייסט אלעס. אלא בגין לארמא לרשעים בגיניהון, ער וויל אויפהייבן זייער קאפ בזכות די אלע נסיונות, וואס געשענט איז ווען ער שטייט ביי די נסיון, זיין אייגענע, ער הייבט אויף יענעם, הייבט אויף זיין זיין status, כגוונא דא, אזוי ווי דא, עבד ליה לאברהם האט געטון פאר אברהם, דכתיב עס שטייט ואלקים נסה את אברהם, וואס הייסט נסה? ער האט אים גע test דארטן, אבער וואס איז די לשון ניסו? מאי ניסו? הרמת נס, מען הייבט אויף א flag, מען הייבט אויף א שטאנג, נס, כמו דאת אמר הרימי נס, שאי נס, ארים דגלא, הייב אויף די flag, דיליה בכל עלמא די גאנצע וועלט, ווייז אין די גאנצע וועלט, קוק אן, דו זעסט דער? ער האט געשטאנען ביי זיינע נסיונות. ואף גב דא איתמר, כאטשיג דאס שטייט שטייט דאך אנדערע טעמים פאר די נסיון פון די עקידה, דאס איז אויך אמת. בגין דא קודשא בריך הוא ארם דגלא דאברהם בענין דכולם, וועגן דעם האט דער אייבערשטער אים אויפגעהויבן די די פאן פון אברהם אין די אויגן פון יעדן איינעם, און דא די כתיב וועגן דעם שטייט ואלקים ניסו את אברהם, אויף הכא אזוי אויך קודשא בריך הוא בגין לארמא דגלא דצדיקייא, ווייל דער אייבערשטער וויל אויפהייבן די די פאנער פון די צדיקים, איהו בחין לון און test ער זיי לארמא דרשעי, אויפצוהייבן זייער קאפ בכל עלמא אין די גאנצע וועלט. זאגט דער רמב ם, הלכות יסודי תורה פרק ה, הלכה, כלי שהיה שם כתוב עליו, א כלי וואס איז געווען אויף דעם געשריבן אויפגעשריבן די שם אויף דעם, קוצץ ממקום השם וגונזו, ער וויל אוועקווארפן די כלי, ער דארף עס שוין נישט האבן, וואס דארף מען טון דא? קען ער אויסהאקן די די שם, און עס אוועקלייגן, לייגן אין גונז אין גניזה און שמות, און די רעסט קען מען melt ן אדער destroy ען אדער וואס ער וויל. והיתך הכלי. אפילו היה שם מחוק בכלי מכתב וכלי וזכוכית, והיתך הכלי הרי זה לוקה. אלא חותך את מקומו, מ'שניידט ארויס יענע פלאץ וגונז און באהאלט עס. וכן אם היה שם כתוב על בשרו, הרי זה לא ירחץ ולא יסוך ולא יעמוד במקום הטנופת. א מענטש האט אויף זיך ארויפגעשריבן, כ'געדענק אין פלארידע האב איך אמאל געטראפן איינעם, funny מעשה געווען, די מעשה הייבט זיך אן פריער. איך דארט ווי איך האב געוואוינט אין פלארידע, האבן נישט געוואוינט קיין סאך אידן. so מיין ווייב פלעגט אמאל גיין קויפן דארטן, ס'איז געווען אזא Winn-Dixie, אזא כאילו אזא ShopRite דארטן. זי פלעגט קויפן פרוכט, vegetables, פלעגט מען קויפן דארטן טרינקען. so עס איז צוגעקומען איינער אמאל צו מיין ווייב, wow, ענק אידן דא, ווי איז דא א שול דא, ווי איז דא א רב דא, איך וואלט זייער שטארק געוואלט רעדן מיט מיט איינער פון די, מיין ווייב האט געזאגט, איך געב דיך מיין מאנ'ס number, דא האסטו מיין מאנ'ס number און שוין. ווען זי קומט אהיים זי פארציילט מיר די מעשה, יענער געווען מיט tattoos פון, okay, שוין גייט אריבער אפאר וואכן, און איך גיי פון אין די דארט אין יענע געשעפט, מיטן זעה איך איינער קומט צו שפאצירט נעבן פול מיט tattoos, און איך זעה אויף זיין הענט י' קיי ו' קיי, אויף זיין הענט אויסגעקריצט מיט א מגן דוד, און איך גיי צו צו אים און איך אים, I see your tattoo, וואס איז דאס? ווייזט ער מיך האט א מגן דוד, האט אלע מיני צייכענעס פון אידישקייט, ווייסט נעבעך, ער איז א תינוק שנשבה, ער ווייסט נישט, און ער זאגט מיך אז ער איז, ער שטאמט פון אידן, פון די אנוסים נאך, און ער איז אזוי קניפט, ער ווייסט נישט גארנישט וועגן אידישקייט, אבער וואס ער ווייסט connect ער צו, און ער וויל האבן פארשאפן א תפילין, ער וויל האבן צו לייגן תפילין, ער וויל, בקיצור, זאג איך אים, אה, ווייסט, כ'האב דיך connect ן צו חבד, לאמיך געוואר ווערן, כ'דארף געוואר ווערן ווי, וואס, ווען, גיב מיר דיין number, און אדער דו ווייסט, נעם מיין number. okay, גיב מיר דיין number, ער לייגט אריין eight four five, four nine four, און ער זאגט, I have your number saved. איך האב וואס? איך קוק אריין, הי הי, ער איז דער זעלבער בחור וואס איז דעמאלטס געווען, טאקע ער האט אנגעהויבן צו לייגן תפילין, so ער לייגט תפילין, ער האט גע post אויף זיין social media אייביג ווי ער לייגט תפילין, מיט נעבעך אנגעפילט מיט tattoos און קאווערס פיס, but ס'איז נעבעך א תינוק שנשבה. אבער דאס איז א שאלה טאקע מיט דעם, וועגן האט האט א שם י' קיי ו' קיי אויף דאס, מען טאר נישט, דאס זאגט ער דא אז איינער האט זיין האנט ארויפגעשריבן, מען רעדט שוין נישט פון קיין tattoo חס ושלום, האט איינער געשריבן אויף זיין דאס א שם הרי זה לא ירחץ טאר מען די פלאץ נישט אפוואשן, ולא יסוך מען טאר נישט שמירן קיין זאך אויף דעם אז ס'זאל זיך נישט אויסמעקן, ס'איז א שאלה ווייל טאמער איינער האט א tattoo און ער וויל עס אראפנעמען איז דא ס'איז דא procedures ווי מ'קען עס אראפנעמען, ס'איז זייער painful but ס'איז דא אזעלכע laser זאכן מ'נעמט עס אראפ און איז די שאלה טאמער איינער האט א tattoo וואס האט א שם אויף דעם וואס איז די שאלה מ'מעג עס אראפנעמען? וואס? ער איז יא. ער קען עס ארומוויקלען אפשר ער קען עס cover ן מיט א bandage אדער וואס, אבער I don't know. ולא יסוך ולא יעמוד במקום הטנופת, און זאל שטיין אויף דעם אויף א פלאץ מיט דעם שם אויפגעדעקטערהייט, נזדמנה לו טבילה של מצוה, אויב האט זיך געטראפן אז מ'מוז זיך טובל'ן אין א מקווה, אזא טבילה וואס איז א מצוה, כורך עליו גמי וטובל, זאל ארומוויקלען אויף דעם א ווייכע זאך, ס'זאל נישט זיין ס'זאל נישט זיין אזא, ווייל מ'טאר נישט שטיין לעבן א ווייכע זאך, זאל מען ברענגען ס'זאל נישט זיין צו שטארק. ואם לא מצא גמי, אויב האט נישט געטראפן קיין ווייכע בלאט מסבב אחריו זאל עס ארומוויקלען מיט זיין קלייד, ולא יהדק נישט צו tight, כדי לא שיחוץ, ס'זאל נישט זיין קיין חציצה. שלא אמרו לכרוך עליו, ווייל מ'האט נישט געהייסן ארויפבינדן אויף א בלאט, אלא מפני שאסור לעמוד בפני שם ערום, די איינציגסטע reason ווייל מ'טאר נישט שטיין נאקעט אין front פונעם שם. סעיף ב', הסותר אפילו אבן אחת, טאמער איינער האט ארויסגענומען פון מזבח אפילו נאר איין שטיין, ווייל ער האט געוואלט קאליע מאכן דרך השחתה, ווייל ער האט געוואלט קאליע מאכן דעם מזבח, מן המזבח או מן ההיכל או מן שער העזרה, לוקה קומט זיך אים מלקות שנאמר בעבודה זרה, כי את, ביי די עבודה זרה שטייט כי את מזבחותם תצוצן, זאלסט נישט שטויסן די מזבחות, וכתיב, און די זעלבע און די זעלבע זאך שטייט ביי די בית המקדש, ביי די ביי די אייבערשטער'ס הויז, לא תעשון כן לה', דאס וואס דו טוסט פאר זיי זאלסטו נישט טון פאר'ן אייבערשטן, וכן השורף עצי הקודש דרך השחתה, לוקה, שנאמר ואשריהן תשרפון, זייער אשר בוימער זאלסטו פארברענען, אבער כתיב לא תעשון כן לה', צום אייבערשטנ'ס בוים זאלסטו נישט אזוי טון. סעיף ג', כתבי הקודש כולן ופרשיהן ובאריהן, די אלע כתבי הקודש, די תורה נביאים כתובים, און זייערע זייערע פירושים, און אלע זאכן וואס איז געשריבן, אסור לשרוף אותם או לאבדם ביד, טאר נישט פארברענען אדער פארלענדן מיט די האנט, און מאבדם ביד, און דער וואס טוט עס פארלענדן מיט זיין האנט, לוקה מכת מרדות. דארף מען אים שלאגן מלקות, אזוי ווי וואס מען שלאגט אויף א איסור דרבנן, במה דברים אמורים, בכתבי הקודש שכתבו אותן ישראל בקדושה. נאר ביי אזעלכע תורה נביאים כתובים וואס א איד האט זיי געשריבן מיט הייליגקייט, אבל מין ישראלי, אבער א איד וואס איז א מין אפיקורס שכתב ספר תורה, וואס האט געשריבן אפילו א ספר תורה, שורפין אותו, דארף מען עס פארברענען עם האזכרות שבו אפילו מיט די אזכרות שמות וואס זענען געשריבן אין ספר תורה, פארוואס? מפני שאינו מאמין בקדושת השם, ער גלייבט דאך נישט אין די הייליגקייט פון אייבערשטן, ולא כתבו לשמו, ער האט עס נישט געשריבן פארן לשמו פארן הייליגן נאמען, אלא שהוא מעלה בדעתו, ער טראכט אין זיין קאפ שזה כשאר הדברים, אז די הייליגע נעמען איז פונקט אזוי גלייך ווי אלע אנדערע ווערטער, ער גלייבט זיך נישט אין אייבערשטער, ממילא האט עס נישט קיין קדושה. והיה בדעתו כן, און ווייל זיין מיינונג איז אזוי געווען, לא נתקדש השם, איז השם נישט געהייליגט געווארן אזוי ווי די הלכה, און עס איז נישטא קיין איסור זיי צו פארברענען. און מצוה לשרפו, דאס איז א מצוה מ'זאל דאס ספר פארברענען, כדי שלא יניח שם למינים, ס'זאל נישט בלייבן קיין אנדענק אויף און א נאמען צו די אפיקורסים ולא למעשיהם, נישט צו זייערע מעשים וואס זיי האבן געטון, אף אבל גוי שכתב את השם, אבער א גוי וועלכער איז נישט אפגעבינדן עבודה זרה, אזוי ווי יענע אפיקורסים האבן געשריבן די הייליגע שמות, כאטש וואס עס איז נישט געהייליגט טאר מען עס נישט פארברענען, נאר גאנץ נושא, מ'דארף עס באהאלטן, וכן כתבי הקודש שבלו, אזוי אויך די דין בספר תורה וואס זענען געקאליע געווארן או שכתבן גוי, אדער א גוי האט זיי געשריבן, יגנזו, דארף מען באהאלטן אין א ערדענע כלי און זיי באגראבן. מוסר, צידה לדרך, ווייטער. וויאזוי האט ער געהייסן? ר' נחום בן אברהם? וואס האט מען געשמועסט נעכטן? ווי איז מנחם? הא? אהרן. בן ר' אהרן. זאגט ער אזוי, בארעכן דיך, מי יתפלל, ווער וועט בעטן פאר דיר אויב דו וועסט זינדיגן, או יתענה, ווער וועט פאסטן פאר דיר צו פארגעבן אויף דיינע זינד, או ירצה ברכו, ווער וועט איבערבעטן דיין באשעפער על עווניך אויף דיינע זינד, אחרי מותך נאכדעם דיין טויט. והמות רודף אחריך און די טויט איז דיך נישט ווייט פון דיר, ס'לויפט דיך נאך. יעדע מינוט איז מען א סעקונדע שפעטער, א סעקונדע נענטער צו טויט. ס'איז גאנץ א scary זאך. נאך א סעקונדע נענטער, נאך א סעקונדע נענטער, נאך א סעקונדע. יעדע רגע איז מען א רגע נענטער צו די יארצייט. והולך על רגליך. און ער גייט נאך אויף דיין פי, ער גייט נאך דיינע פיס בכל יום ובכל עת ובכל שעה ובכל רגע. tick tock, tick tock, bam. ווי א קבר ווארפן מיט אסכו. at the end of the day וועט זיין די בעט דיין קבר. געדענקסט די ניגון? וואס וועט זיין, איך אלס קינד ווען איך פלעג זינגען, וואס וועט זיין די תכלית, וואס וועט זיין די ציל, אז דיין בעט איז א קבר, דיין קבר א בעט. יא, עפעס אזוי. ווער געדענקט זאל עס אריין זאגן אין די comments. והתולעת והרימה ברעך, ומשמשך ובסביבתך, און די ווערים זאלן זיין דיינע friends, און דיינע באדינערס, און דיינע געזעלשאפט. העלא ווערעמל, יא, ברענג מיר דיין אויג, ברענג מיר מיין אויגן, די זאך. שרעקעדיג. והנה המתים בשער העיר. די געשטארבענע וועלכע ליגן זייער קבר ביים טויער פון שטאט, ויחלום בואך, ווארטן אויס צו דיין קומען צו ווערן באגראבן לעבן זיי, ולא ילכו משם עד שתבוא אליהם, זיי וועלן נישט אוועקגיין פון דארטן, ביז דו וועסט קומען צו זיי. הלא ידעת, דו ווייסט דאך, שהיו חפצים לשוב הנה, אז די געשטארבענע וואלטן געוואלט צוריקקומען אהער, להשלים חסרונם צו פאררעכטן וואס זיי האבן פארפעלט אויף דער וועלט, ואיך תכלם מן היצורים, וויאזוי קענסטו ווערן פארשעמט פון די באשעפענישן וואס זאלן אפלאכן פון דיר, ולא תכלם מיוצרם, און דו שעמסט זיך נישט פונעם אייבערשטן וואס האט דיך באשאפן? והכן עצמך אם אתה אוהב נאמן. אויב דו ביסט א אמת א גוטער פריינט צו דיין באשעפער זאלסט זיך אנגרייטן בימיך הקצרים אין דיינע קורצע טעג וואס דו לעבסט אויף דער וועלט, ימים הארוכים צו די לאנגע טעג אויף יענער וועלט, און מבית ההפסד והנסיעה, און פון די וועלט, די שטוב וואס וועט פארלוירן ווערן, דו וועסט זיך אוועקציען פון דארטן, לבית הקיים והנשאר, זאלסט זיך אנגרייטן צו דער שטוב אויף יענער וועלט וואס זי וועט זיין אויף אייביג, וועסט ניט בלייבן אויף אייביג, און מבית האבילות והיגון, דו וועסט אוועקגיין פון דער וועלט פון דער שטוב פון דער וואס טרויערן פול מיט אוממוטיגקייט, לבית השמחה. והתענוג, זאלסט זיך אנגרייטן צו יענע וועלט, צו די שטוב וואס דארטן איז נאר פרייד און אייביגע תענוג, און לצאת מעבדות לחירות, און ארויסגיין פון עבדות צו חירות, טרם תצא, נאך איידער וועסט ארויסגיין פון דער וועלט, כצאת היוצא להריגה, אזוי ווי איינער וואס גייט ארויס צו געהארגעט ווערן, און דעמאלטס קען ער שוין נישט געראטעוועט ווערן. so, די אמת איז אז ביז דא גייט די מוסר פון די טאג. די חידה וואס האט צוזאמגעשטעלט אז מ'זאל צולייגן מוסר מיט הלכה, דאס האט אבער נישט געוואלט ס'זאל זיך ענדיגן מיט אזעלכע negativity, האט ער צוגעלייגט די ווערטער, השם, דער אייבערשטער, יסיר מסווה העובר מעל בנינו, דער אייבערשטער זאל אפטון פון אונזער פנים די באדעקונג וואס פארבלענדעט די אויגן, לאור בורא חיים, נאר צו באלייכטן אונז מיט די לעבעדיגע ליכטיגקייט, ולעשות רצונו, ער זאל מאכן אונזער ווילן, אזוי ווי זיין, רצונו כרצונינו, אזוי ווי זיין ווילן, תמיד, אמן כן יהי רצון.